Entú zodi sirif 1% manúic tíyadde óile, 40,000 gó manúic tíyadde óile, Arkan azad gorí baade Arkanore oinno keda unnoti dec asé dé, yáttu aró añára gorí faijjum. Ehón Arkanor no manúic ókkole félaiye zará. Te no, yián ódde golot, yián ódde propaganda gorédde, táke maincóre dhor lagaibólla. Ítara tó sob óile 4,000, 5,000 manúic accíl, añára tó ehón zibá accurate report asé, íba bec somoi ítara tó 15,000 gó manúic asé dé, ar ódde volunteer. Añára tó hóro dhoro goríyore 15,000 gó ringgit fottí macór mazé, 15,000 riyal fottí macór mazé hóros asé. Ji. Tuñí ibáre yá ek bosór loi zo, hodún aibó. Bormar militarir mazé hodún zentara golar, ítara hodún mori zargói. Ín na dinolla mori farer, na decólla mori farer. Website, cyber attack gorí tó, website hack gorí félaiye, Facebook añárattú hack gorí félaiye. Edilla Russiattú beci hacking goittó, Bormar bútore. Tó ibáre trace goríbolla buli zibá technology añára use gorí, mane blockchain. Assalamu alaikum. Zita TVr podcast Mocuwara ibár aijjar hissár mazé onora beggúnore istikbal gorá zar. Aijja añárar musafir óilde Muhammad Nur, zenne niki RBCHAN, Rohingya Project ar Rohingya Language Councilor founder, ar Rohingya Kuranore zenne tarjuma goijje ibár project manager ó. Te aijja añárar mouzu ókkol óibode, ódode zendilla hoiye RBCHAN, Rohingya Project, Rohingya Language, inor mouzu inor babote beci icca, ar añára zenne añárar leader ókkolore ehón Facebookor mazé giya gore, ehón añárar youth ókkole tó zedún sual asé, inore zedún juab di faribálla cesta gorim, zedún fari edún. Ar Arkanor situation, Arkanor mazé ehón militarir mazé goler, hodún Arkan armyt goler. Te yiánor babote turamura añára kessú mocuwara goribar cesta gorim. Assalamu alaikum. First of all, onor babote, onor tarif tó mui diyum de no hoiye. One kessú onor background, one hoçé óiyo de, te one entu Malaysia gila, one kengori gila de, onor hoçé óiyo de kessú background, one kessú hoi faron sona. Ji. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koumor bútore bout maincé sine, añár nam Muhammad Nur, añár bafor nam Nur Alom. Añára decór Mongdu Hátifarar, añár ma óilde Aikkafor. Tará 1970or mazé Bormattú mojburan neli zaga óiye, neliyóre héntu Bangladec, héntu India, héntu Pakistan, héntu Saudi Arab. Añí óilde Saudi Arabor mazé, Mokkar mazé añár foidaic. Ji. Fonna, basic fonna Saudi Arabor mazé fonna foijjílam. Tarfore yíalot iyóre neli giyói, 16 bosór zata tuliyóre, Saudi Arab neliyóre, bout decót gilam, héntu tuli fonna foijjí, degree goijjí computer uore, masters goijjí data science or uore. Hon decót goijjíla de? Beci asé Malaysiar mazé. Ji. Ji. Mane Malaysiar mazé onottú de giya refugee card loi foijjó de endilla, e torika loi foijjó de? No, no, añára yíalot iyóre giya loiyóre document asé, document loiyóre goijjí de. Accá, tóile añára hokkán sual gorí, añárar foilar mouzu ókkol hoiyé de, ere bútore tó onora zeto beci maincé RBCHAN loiyóre sine ehón. Ji. Te añára yíanolla RBCHAN loi cúru gorí, na tóile? RBCHANor babote ekkán, mane, story hoité sailé añí Saudi Arab gilam de ere, añár zeçá gua ham gorí bade, ham gorí ai bade, gúm zaibar agottú RBCHAN sári di, ibá mobile hom estemal gorí zane, YouTube kúli ere, YouTube RBCHAN tuwai, RBCHAN sári di gúm zaito. Ji. Mane, older generation, hás gorí older generationor mazé RBCHAN beci tar hámaka fúinto. Te endilla kemor mazé yó, ódode saat dóne manúic ókkol boiyóre, radio sári de fán gorí mobile ottu RBCHAN sári di fúinto. Te edún mane onora beci cúndor ókkol, cúndor cúndor ham goijjó, onora tarana, tarana giya goijjó, onora endilla documentary ókkol goijjó, hóbor to hoita de hoita. Te onora endilla ettór giya ibá, onora ehón bono giyó goi de dahá zar. Te yíanor hono waja ki, onorar yíanor hono ki team or waja ki, founder waja ki hoiyé de, onora yíanor ekka kúli hoi do na añárar maincóre. Bout maincé yíanor juab saité sar. Ji, bilkul, bilkul. No, yían zoruri hotá, añárattú bout maincé hoóde fusár lor, fusár no lor de. Toi Rohingyar RBCHANore cúru gorí, cúru goijjé de 2012, 11 lóti cúru. 12r mazé híbar ham beci cúru óiye de, kiyólla 12r mazé tuáñra maramari cúru óiye, 3 tarikh June lóti ore. Ji. Toi yar agottú RBCHANor nam diya giyé Rohingya Vision, mane uggwá koumore añára keéngorí hóab di faijjum. Añára ki zurir fottí zagar mazé añára ki gorí hoi no farir hísabe, hé yíanolla buli banaigil. Arvisionor bout agottú bout kucíc gorá giyé, radio station keéngorí kúliyum, híyan uggúa lamba history asé. Te Arvision yíanttú cúru gorí. Ei yían tuli dile ibar main moksod accíl de koumore añára hóbor foóñsaiyum, hóboror fúañti, fottí hóboror fúañti añára koumore message ekkán yíanor mazé hóbor yían loi ki gorí faribá de, héndilla ekkán jinis añára foóñsaiyum. Yíanor zoriya Allah dile bout ham ókkol óiye, héntu koum seton óiye, báfa cúru goijjé, añára fottí lofzore beci báfi báfi sinti, báfi sinti ore ham goittám. Beci mehénot gorá foijjé Arvisionore toiyar goríbolla buli ore. Ere bútore zubanore fine gorá foijjé, zubanore saf gorá foijjé, lofz ókkolore estemal gorí zana foijjé. Zendilla niki onora surhi, añárar hóboror surhi, endilla surhi word ín añára age no fúntam. Ji, ji, e word ókkol, hono Rohingyar lofz honín añára banaiyé de no, lofz Rohingyattu asé, Rohingya beci, uggúa Rohingya zuban hoóde beggúa beci extensive zuban, lekin zuban íba háñzi giyé goi. Ji. Decóttu zettór mazé mojburanor sáñte bar gorí neli zai, neli zai foijjé maincóttu. Ji. Bangladecor mazé asé, Malaysia, Saudi Arabor mazé asé, asé ere oinno oinno zuban ókkol añárar fúañti ore zomi ore, mili ore, mix ói ore ki ói giyé, añárar híba ekkena gorí ore buzi mikká giyé. Añára íbar ar mazé hór hái saf gorí ore, bútore tole, tole foijjé de hín nelai ore, saf gorí rakí. Alhamdulillah, uggúa koumor bútore uggúa zubanor zibá uggúa giya asé, eloquency asé, íbar Allah dilar moto anní. Toi ham beci gorá giyé sirif media ore goijjé de, añára beci fuaindore, 100 fuaindore añára training dilam, héçe bútore cameraman keéngorí bone, audio keéngorí record gore, animation keéngorí gore, decóttu hóbor keéngorí nela, et cetera, et cetera. Saudi Arabot añára to Allah dile studio goijjílam, héndilla. Ekkán giya fúnilam de, onora, one hoila falla hotá yían de, onora háitto no hoó, mobile smuggle gorí golaila hoila. Ji, bilkul. Arkanor mazé. Onora stand, eddur stand foijjonto zila mane cesta beci goijjílam, háitto no, aró beci, beci. Takriban héçe añára golailam de, hodún kessú añára golailam, ar kessú añára hoilam de ki, añára no diyo, zar zar farar mazé tete golo. Zar zar farar mazé, zar zar báiyore tete do. Lekin íbar ekkena uciyaror sáte do. Bout mobile félai diya foijjé decor bútore, Arvisionor logo tákileyó bout maincóre dóijje de asé. Toi Arvisionor studio Saudi Arabor mazé start goijjílam, héntu ar mazé Malaysia start goijjílam, Pakistanor mazé start goijjílam. Añára Turkir mazé office goijjílam, Cyprusor mazé, satellite or mazé gilam, íbattu Nile side or mazé ek bosór, der bosór. Cyprus hon side, Turkish side? Turkish side or mazé. Ji. Toi héçe frequency broadcast goijjílam, 20-30 zon añárattu sirif ground or mazé, studio mazé ham goittó, ar 20-30 zon ground or mazé ham goittó dilla. Toi of course beci fund o lage, toi héndilla ekkán uggúa torgo media re solaibolla beci fund o lage. Ar yíanor mazé aiccúm, ji, ji. Bade one hoó na, one hoó. Toi yíanor main hotá yíanor mazé asé de, yían óilde ki buli hoile, zettór mazé añára uggúa endilla mainstream or mazé agi goi, zeçe niki Bormar hókumote suk der, oinno decor hókumote, ar Bormar tu ato asé fottí zagar mazé. Bormaye sirif Bormar bútore zulum gore de no. Ji. Añí ehón mumike hoiyóre deháiyum. Bormaye ítarar giya estemal gorí ore, diplomacy estemal gorí, ítarar intelligence estemal gorí, Facebook estemal gorí, fake account estemal gorí, Saudi Arabore keéngori gutaibo, arekkán decore keéngori gutaibo, ítare keéngori gutaibo, mani bout create goijjé. Ji. Beci pressure ókkol añára bordac gora foijjé. Fottí decor mazé beci pressure bordac gora foijjé. Bormaye website, cyber attack gorí to, website hack gorí félaiye, Facebook añárattu hack gorí félaiye. Bout jinis Facebook añárattu hon ar nai. Yián sual, mor de sual accíl, yián ekkán. Ji. Facebook, onora Facebook goli saile last active accíl 2022 or mazé, May mazé falla. Ji. Te, ya oinno faltu faltu video hodún tule, maiyafuainde le, ar noile feeling or giya tiya hodún tule de dahá zai. Ji. Onora Facebook keéngori hack ói giyé, onora Arvision edún manúic, edún, iba keéngori hack ói giyé goi? Correct. So, endilla sirif Arvision no, endilla zedukkún niki ettor mazé media, Bormalla ham gorer endilla activist ókkolor account bon gorí diye. Tarfore hodún to page delete gorí félaiye, añára beci request goijjí page yián lobole, tinnan sairgán page añárar loi félaiye, añára hono bitta kucíc gorí ore añárar account gín añára wafes fai, lekin ar ín wafes no der. Facebook zeén niki ere Netherlands ot asé, tarfore Singapore ot asé, tara bout communicate goijjí. Gura ibattu zibare business suite buli hoó, business suite ottu ín loi félaiye. Endilla añára aró saiyí de, aró bout endilla organization ókkol loi félaiye. Diya, loi félaiye hoile. Toi hín óilde uggwá coordinated attack international level or mazé, endilla dhoóñr dhoóñr hacker ókkol asé. Ín individual hacker no, ín organization. Ítarare dhoóñr dhoóñr dec ókkole ki de thiañ de, endilla media ókkolore bon goríbolla, activist ókkolor account hack gorí félaibolla, Twitter account hack goríbolla. Te íbar mazé unfortunately mojburanor sáte añárar nam ó ere foijjé. Endilla beci, Arvision ekkán beci influential zettór mazé fottí koumor bútore, odor añárar decor bútore endilla dó hóbor accíl de, mani Arvisionor video re nelai ere fottí din download gorí Rohingya hozonore thanar mazé matai ere, giya police station or mazé matai ere fottí din translate gora faito, documentary translate. translate gora foitto. Bormar bútottu manúic aiccé de. Fulice. Fulice, MI, intelligence, Bormar bútottu aiccé de manúic ókkol, iín zodi adikká añárar studio mazé aiccé de óile, ítara wafes Borma giyé de óile, Rengunot ya hono mikká giyé de óile, tarare añár mote investigate goitto, tuáñra ítara loi ki goijjó de, et cetera, et cetera. Iín beca beci ar ene Ar Visionor mazé zeddún documentary ókkol, hás gorí talk show ókkol óito, Anatolikar iín beggúnor record goríyore fottí decór zagar mazé intelligence ókkolore dito, en goitto diyon. Tará zobordos pressure cói sairó dhákottu. Ere bútore hókumotor pressure, international pressure, hacking ókkol, hacking gora faito. Toi edilla Russiattu beci hacking goitto, Bormar bútottu beci goitto. Beggún onora Bormai, Bormar government e gora fai. Definitely, ar honikka de target nai, ar zonor hotá de añára no hoir de. Añára de Bormar khelaf hotá hoir, Bormar military khelaf hotá hoir. Iba gorer ítara. Hoito ítara ar kamiyab óiye ítara. Ji, thík asé. Ji. Ar Vision uggwá solto de hondilla gorí asé, tóile Ar Visionor team hodún accíl, uggwá endilla media solaite, añárar Zita TV asé, tóile one uggwá guess gorí hoi faribá estimate, endilla media solaite fund hondilla lage de, añárar maincé youth ókkolor knowledge oban, hás gorí program ba youth ókkolor hoi gorí. Toi endilla fund ki, onorar problem ki fund óiye de, ehón bon óiye de, yiánor mazé ar hondilla gorí solto de, uggwá yiáno hoi faribá, bade one sual uánor juab di faribá, onorar ehón problem ki, ki ehón teamor problem ki, fundor problem ki, oinno pressure yátoba international pressure asé de, endilla kissú problem. Toi ehón pressure to beggún asé, Ar Vision hono, Ar Vision iba hono first time, Ar Visionor hoggwá angle asé. Ji. Ere uggwá óilde añárar documentary banon, ar uggwá óilde news goron, ar YouTube or mazé tulon, thík, tarfore hóbor lekon, English or mazé lekon, thík, Burmese or mazé lekon, Rohingya mazé lekon. Thík. Toi héçe sairgwá fañsgwá department asé de, héçe bútore zenin añárattú hóbor leká asé international level or mazé, fottíggwá department or alok alok policy asé. English or mazé lekí din añára hára in Rohingya la lekí din, in Rohingyar hóborore, mane international community re kengori diyum. Ji. Burmese or mazé ziba lekír híba Rohingyar ziba voice asé, Rohingyar ziba báfa asé, ar Rohingyar ziba abas asé, ibare añára Burmese ziba community asé, héçe bútore, ji, oinno oinno koum zenin asé Bormar mazé, tarare kengori target gorí. Ehón Rohingya uggwá lekír, añára Rohingya leká lagere, iba Rohingya la lekír. Toi ziba hóboror mamala asé, 2021-22 or mazé, covid or oktor mazé, añárattú beci pressure foijje, hás gorí covid or oktor mazé, ek to foila pressure foijje de, office or mazé fuain zai no fare, ham gorí no fare. Kiyór pressure foijje de? Covid or oktor mazé honikkare office or mazé zaito no der, sairó dhákottu, covid restriction ziba accíl. Toi foila covid restriction añára face goijji. Covid restriction or mazé kene buli hoile, Malaysia mazé aijja uggwá xenophobia cúru óiye, mani refugee r khelaf beci hotá ókkol hoiye, Facebook or mazé eçe uçe hotá hoór. Aite, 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 iba ar motafidin, Rohingyar uore aiccé, Rohingya eçe en gorer, on gorer, Rohingya eçe bazar beser, ikká gorer, ukká gorer. Aite, aite fidin ar motafidin Ar Vision or uore aiccé. Toi Ar Vision eçe hóbor iba, entu hóbor en gorí kengori sola. Toi Ar Vision or mazé video gorí beci tuáñra hoi faro, camera lage, manúic lage, crew lage. Toi manúic ar video mazé aibolla buli ready nai. Thík. Kiyólla zenin ham gorer hítarattu UN or card, kiyóttu ikkár card, ukkáttur card, ei hísafe, tarar uore pressure forer, tarar family hoódde ki tuáñra en wacco, kiyólla tuáñrare fulice harass goribo. Aite aite eddúr to agi de, héçiyar local zentara authority asé, tara añárattu fusal bacce de, tuáñra kengori solor. Ar Vision uggwá registered organization accíl, tarare hoilam añára engori gorir. Toi tara hoódde tuáñra ekkena huciyar sáte táikko. Pressure iba aibar age to fúnde añára Bormar in cúru óiye. Facebook ore hack gora cúru goijje, inore hack gora cúru goijje. Entu ekku fúnde ar mota covid or oktor mazé fund o homi giyói. Eduku manúic asé añárattu, 10-15 zon manúic accíl. Uggwá mani andazan zodi uggwá hoi diriya, tumi zodi uggwá maincóre 2000 goi riyal dile ya 2000 goi ringgit dile, 10 maincólla 20,000 goi tiañ lage. 10 maincólla. Ebbere hom man, 2000, uggwá Malaysiar mazé uggwá normal manúic, ene sadharon ham gorí de, te 2000, 2500, 3000 hama. Te uggwá fonná foijja maincóre tumi 2000 keén gorí diba, 2500 goi tiañ zaibo, 3000 goi tiañ zaibo. Héen óile tuáñr to sirif fuain gín solaibolla 30,000 tiañ lager. Thík. Office bára asé, in bára asé. Hóro doro gorí ore 40,000 lóti 50,000 riyal ringgit lage, hédukkún lage. Toi hín ek hotár mazé no dile 2-3 mac, ar manúic hín hono zeén ham goré, ítarattú hono bicí reserve ot tiañ nai, ítarattú aró bout jinis lagaiya, gór keraya diya forer, hána diya forer, ikká diya forer, ikká diya. Toi híba gorí, eçé Bormattú pressure aiyér, Facebook o hári loi félaiye, añárar website ore fully hack gorí ore ziba Ar Vision or website accíl, ino, in beggún añára ki gora óiye, recover, ji, recover gorát así. Lekin hono hóbor odo solat asé, añára hono iba tiya gora idi no, añára cúdu website or maddome solat asé de, website or iba asé. Te ki mazot to audio añára goríbolla sailam, bout fuain ókkol añára Bangladecot tiya gora. Last ot to onorar video hodunor maze cúdu onora voice over loi re de, voice over loi re añára, ji, ji, voice over loi re añára bout goijjí, lekin voice over maze Bangladecot to zeén ham goijjé, Bangladecor security ar moto hóraf ói giyé beci. To añára keda yiáno kucíc gorí de ki buli hoile, zeén tará añárar fúañti ham gorer, tarar uore hono giya no aiyé fán, problem no aiyé fán, hono mosibot no aiyé fán, yián ekkán asé. Añárar ziba Arbi Channel uggwá standard asé. Añára ze standard loi regi, takriban añára uggwá mother of media. Allah dile iba, entu aró bout hon cíki aró bout manúic neille. To añárar ekkán unnoti óiye no, ki buli hoile, añára bade aró bout manúic asé gorer. To at least añára yián mazé ekkán gori niye asé fariba. Te yián mazé ferecani nai, at least añára no goille ar hodún maincé yián gori ore sar. Te yián mazé añára ódde ham gorat así. Yián incállah ankorib hono uggwá torika loi ore yián ódde tíaibo. Ji. Arbi Channel, tóile Arbi Channel bondo óiye de pressure, dhoilla bodhoilla government or pressure or zoriya ar bondo óiye de no, bondo óiye de no, mane tiya gorai de. Tiya gorai de. Tiya gorai de, abar incállah hamaká temporary. Endilla 2014 mazé ekbar hoil, 2017 mazé ekbar hoil endilla. Ji. Takriban 3 mac, 4 mac, to mazé fund or hoil, emottor mazé fund or mosola óiye, emottor mazé pressure óiye, baade Borma ye sára to attack goijje, beci giya, to añára hoide best óiye de ki ehón, beci giya, ki hoide, tuan beci dhoóñr óiye, eddur mazé uzan zaile, beggún maze beggún ehón ekkena gori ore añárattu relax gori táikore, defensive mode or mazé gori loiba laibo, laizen offensive goron to. Onek interest ki lori giyé, oneke ekkore move on ói giyé de Arbi Channel ttu naki one yó táiba hámaká, kiya one uggwá founding member Arbi Channel or founder. Te onek interest ki oinno project ot giyé naki one táiba, ibá dóri continuously dóri zaiba, zedún Yaiyo continuously dóijjat así ódde, hono dóijjat nai de endilla noi. Ere aró bout añárattu, Arbi Channel mazé aró bout member ókkol asé, zen tara niki ham gore, tara aijjó continuously ham gore, tara side or mazé oinno ham gore, lekin añára ibar mazé guide gorat así, ze manúic ine ham goribo, ine continuously ibat así, ibat to hono lori de no. Kiya Arbi Channel uggwá etto channel ói giyé de, esatolla Saudi Arab ot hodún manúic asé, Malaysia t asé, endilla Pakistan ot asé, añárar koumor manúic. Te iín hoito ítara din bór ham gorer, ham gori egun zaito, bór aimuttu call goille goille golle eri. Te connect no accíl, uggwá Rohingyar ki hoódde, camp or mazé gór furi zargói, Arkanor mazé ki hoór, hóbor no hon, onora hóbor honor zoriya endilla daily, continuously endilla hóbor, fottí din hoile daily hóbor honor zoriya, tara uggwá connected táito at least, zeddur tái faitto dur. Hás gori older audience zennú asé, older generation zennú asé, ítara no buzé ze tara Facebook estemal gori hóbor connect tái no fare. Te yián ekkán dhoóñr giya accíl onorar, te onora ibá cúru gorí, abbar cúru gorí aiyór mazé añára yián sair beggúne. Te yiántu sual arekkán óilde, onora ehón hoiyé de audience sual, yián óilde onora zennú hóbor banaiyó, giya banaiyó, te onora Arbi Channel gura Rohingyar giya hon hoiyó, Rohingyalla uggwá vision dóre hoiyó, sadala. Te onora hóbor ín saito de beci saiyé, onora bana torika system ibá loi ar hoito hóboror mouzu loi re beci older generation sadala. Oboicco hoóinde esatolla hom saiyé falam ar kiyólla, muiyó to eddur interest hoito no ditum, hoito mottú interest no accíl Arkanor hóboror babode ya aiyér hoito. Te onora endilla samne abbar zodi bounce back gori abbar aiyóre hoile, ín beggún zedún musibot ín hal gori gori. Te onora endilla hoicco hoóindolla yó, youth olla yó endilla program ókkol ki asé na, onora to dhoilla dhoilla program gori aiccó, yar age loti cúdu hóbor no, mane endilla tarana asé, talk show asé, 360 zennú onorar dhoilla dhoilla program ókkol asé, hána do banaiyó, hatta onorar Rohingya hánar babode. Ji, ji. Ei, endilla kessú ona asé. Toi ere hotá hoite mani, huan hoidde ki Arbi Channel ore ziba ehón pause diya giyé, ekkena gori ziba zirai, zirai diye ere beggún bafiya, bafaiya forer. Ibare ar motto zodi launch goille hondilla torika loi ar ham yián gori saiyum de. Hér bútore ekkán sobse boro jinis óilde yián óilde ki bole, añára enegga program, fuainde fosón gore de hétolla no banai, gura fuainde fosón gore de, morot fuainde fosón gore de, ezer fuainde fosón gore de hétolla banai de no añára. Añárar moksod óilde ki Rohingyar identity kengori zahir goijjum, Rohingyar forisore kengori saf goijjum, zibare image building buli hoó. Ji. Mani koumor ekkada torokkire demakor maze, uggwá Rohingya, Rohingyare hekarot no gore fán. Oinno koume añáre hekarot gore de yián alok jinis. Uggwá Rohingyattú nizore nize proud lage fán, nizore nize hoó fare fán, añí Rohingya, ji, añáttu zuban asé, añáttu culture asé. Toi zedukkún jinis forma híbar maze gole, template híbar maze, híbar maze gole, zeçé niki Rohingyar nam saf ó, Rohingyar hotá saf ó, Rohingyar idea saf ó, program hín. Hér bútore number one añára ziba target dilam híba de news, yar bade añára talk show goittam, talk show bade ódde dóro, koumolla koumi tarana accíl, bade oinno tarana ókkol accíl, hín beggún ódde related to ekkán objective. Yián óilde Rohingya koumore yián zanon ki añára uggwá koum, añárar zomin Arakan, añára to héçe zaibolla buli toi beggún toiyari gora foribo, foila toiyari óilde ki demage toiyari. Toi ín beggúnore align goríbolla, toi añára to fottí zedukkún sector asé koumor bútore, beggúnore target goríbolla sai. Maare kengori target gorí, ma, uggwá ma hoódde ekkán dhuloin, kiyór dhuloin, uggwá leader bone de ma dhuloinottú. Te maare kengori ore añára fine tune goríyum. Boinaindor ki responsibility, tarfore báiyaindor ki responsibility, endilla koumor ki zimmadari, bafor ki zimmadari, mar ki zimmadari, ar beggún ijtimai ki zimmadari, enferadi bade. Añárar ham zedukkún asé, ín beci issá hoidde targeted ham ín. Añára beci issá ondilla no sai de ki, hodún maincé goré gura gura, añárar koumor bútore hon, yián hon, yián ekkán bála ham. Gura gura funny video ókkol banar, háñcibolla, TikTok banar, ín banar, ín ekkán alok jinis. Lekin añárar vision ziyán asé, yián clear añárattú. Ji. Yián eçé añára háñcibolla aiccé de no, tuáñttú gom no lager, alci lager, hétolla ibá saiba de no. Ji. Añára Arkanor mazé zaibolla, añára Arkanottú dure fori giyói, Arkanot keéngori zaiyum, añára ekkán ki banai de, trainor track banai de, track yián loiyóre héçe zaibolla. Ji. Héçe zendilla estemal gora fore, añárar original objective loi fit óile ín beggún goijjum. Hér bútore gana gaa foredde óile goijjum, cáiri gora foredde óile goijjum, maiyafuaindóre target gora foredde óile goijjum, morotfuaindóre gora foredde óile goijjum, zendilla gora fore ín gorí, Arkanor uzu keéngori añára zaibolla fari. Te one ehón dhoilla bodhilla audience olla one video banaiyó, onora target mutabek ziín eçé fit hoó, yián agenda ma fit hoó, ín beggún banaiyó, ar yián añára dekkíyo banai, banai asóle de. Te Arkan, ete as a whole, ete last ottu hoó forer hoilé, añára ei arekkán part ot zai faribán. Ar beci no, yián zodi last ottu hoó forer hoilé, onora esatolla koumor gura community mazé, onora ar beci no nombor hísabe añára 4 million así, onora abar giya goijjó de 3.5 million to 4 million. Te gura population or mazé, onora gura community r mazé hoddúr effect ókkol, yatoba mentally, mindset hísabe, yatoba ete hobor, ete gonottú ze cúngori summary gorí hobor dite gele esatolla hondilla effect gorí faijjó, esatolla ar beci no achievement hondilla hoddúr óiye, hon lage, bilkul, onottu hobor hoilé esatolla. To yián ore añára measure goijjí, dóro honó ekkán jinis zodi dile koumore, honó ekkán dóro tuñí dabai háiyo, dabair bare añára ki gora fore, measure gora fore, dabai be ham goijjé né naki no goré. Há. Ar beci no mazé ze hobor gún di, ze hotá gín hoiyi, ze gín, inor zoriya ekkán 2012 lóti ore 2020 foijjonto añára ziba naki target goijjí, héçe bútore Ar Vision óite, BBC óite, AP, AT, ítara nizukkú de yián añára admit goijjí. Foila cúruttu e Rohingya koum ibare zenin hás gorí Arkanottú hobor no laiye, Ar Vision e no laiye, no laiyere break goijjé. Aró bout media ókkol accíl, tará e goijjé. Lekin ziba massively goijjé dhoóñr ek nombor. Dui nombor, ze Rohingya fuain ókkol Pakistanot, Saudi Arabot, oinno oinno decor mazé héddur giyan no accíl, báfa no accíl, tará báfa cúru goijjé, ma baf zeén tará accíl, tará yó óiye de tará to Rohingya koumolla than no accíl, tará to than no accíl de no, than beggúnottú asé, lekin fora gil goi de, fora gil goi añára yiánore saf goijjí de, hoiyé de, ore tole fori giyói, zoñra dóijje, inore saf goijjí, saf sutra gorí ar moto mazé present goijjí. Ar dui nombor sobse boro hotá óilde ki, Rohingya nizukkú de 2012 agottu nizore nize héddur ki buli, añára hodún koum ne héndilla tharito. Hodún héndilla dóiye de ki buli hoilé, añára zettór mazé Rohingya mazé hobor dir, maiyafuainde, morotfuainde, bura maincé nizukkú de ekkena gorí fúni gore, cormai gore, television dó bon gorí dito. Ó mane añárar hotá ken eçé TV mazé aiyére hoiyére. Kiyólla no deké de jinis de tola. No deké de jinis de tola, añára jinis goijjí aste aste. Koumor bútore uggúa endilla uggúa jazba giyé de, añára uggúa koum, añárar koum yó de cér o cáiri gorí zane, añárar koum yó de tarana gai zane, añárar koumottú hobor asé, Ar Vision loiyóre beci maincé shirt banaiyé, cup banaiyé, zettór mazé añára television, satellite or mazé zedin giyé, hédin maincé Facebook or mazé tulor engore, kiyé sol zoraiye, kiyé goru zoraiye, to koumor bútore zibá naki añára kúcir giya leher aní faijjí, wave aní faijjí, no buzó? Ibá uggúa ajib ekkán yián. Dui nombor óilde koumor bútore uggúa busal cúru óiye. Ekzonottú ekzone sual fusal cúru goijjé. One koumolla ki gorór, añí ki gorír, ubaye ki gorér, ite ki gorér, ite entu modot gorér, ute entu modot gorér, to bout dhilla leher. Mani koumor bútore zibá naki manúic gúm zai accíl, itarare añára setan gorí faijjí. Yián mani hone, sirf Ar Vision e goijjé endilla no. Zibá oin dóijje koumor bútore. Zibá oin dóijje héçe bútore, alhamdulillah, añárar ó dargó asé héçe. Añárar dargó zoriya ó oin dóijje, ar añárar dargó zoriya maincé oin dóri óre bout zon to samoddo furi giyói. Kiyólla añára sual juab gora cúru goijjí. Yar agottú añára zene leader accíl, taráttu hono vision no accíl. Ham hodún goittó, en goittó, en goittó. Sual juab cúru óiye, one ki gorór, hondilla gorí gorór. Maincóttu dhor foida ói giyói goi. Añí hono goloti goillé Ar Vision ot hono hoibo no, endilla gorí bout jinis. Añárar maincé bisar dito. Bisar dito de hoódde ki añárattú hono court hasari nai, tuáñra óile añárar bisar gorí faro no so. Tabbik ókkolor bisar, leader ókkolor bisar, community r maincór bisar. Añára hoódde añára bisar goríbolla aiccé de no, lekin añára ham yián gorí. Endilla añára ekkán zagar mazé manúic mosibotot foijjé, añára to hóbor mazé hoiyé, e zagar mazé manúic hodún foóñiccé goi, Aikkafor mazé manúic hodún foóñiccé goi, e zagar mazé, e farar mazé. Tuáñra kessú modot gorí faro no so. Dinor bútore, raitor bútore maincé modot gora cúru goijjé. Koumor bútore hoiddé, internationally goijjé de hín baade. Alhamdulillah, Ar Vision or zenin naki giya asé, Allah dile ham asé, ín beci lamba list. Alhamdulillah, yián añára beca beci kúci ó, ar yián Allar, ar yián hono añárar hás gorí gorí meherbani no, yián Allar ekkán meherbani, añárar ta ham yián loi dibo. To añára yiánore zeddúr faijjí, heddúr zimmadarir sáte koumor hañsé foóñsai yián. Macállah. Añárar hissá hissá asé aijjar podcast mocuwara ibár mazé. Te eçe Arbi Cen uggwá hissá accíl. Te añára endilla Rohingya project babute hotá hoó yián ekkán hissá part ókkol eri. Te ar uggwá part asé de Rohingya language zennú asé, ibar babute. Te añára ehón tóile language or gán tú cúru gorí, baade añára Rohingya project ot zaiyum, baade añárar zennú Kuran tarjumar hissá asé, ibar zaiyum, baade Arkanor yián last ottu hoiyum diri. Tóile onora hámaká fore mone zaiyó. Te mocuwara ibar podcast ibar dui lombor hissá óiye de Rohingya language or babute. Te Ustad Muhammad Nur óilde Rohingya Language Council or founder. Te zennú Hanifi báca ehón giya goijjé, ibar mazé ibar beci mehénnot asé, itarar mehénnotor zoriya iba aiccé de. Te writing báca zennú Hanifi Rohingya language asé, Rohingya zuban asé iba. Te Rohingya Language Council or one founder member hísabe onottu sual in gorá zar hás gorí. Te añárar Rohingya language or ekka gorí short history asé, tolla Arkan Kingdom accíl hoór. Ende ekka gorí baiththá gorí one short history zodi asé de tákile one kessú hoói diyo, añárar hoicca hoindar yián zani faitto, one yiánor babute kessú hoó na, history r babute language. Ji, ji, cúkuriya. Toi Rohingya zubanor, ziba zuban hoói de añára así, híbar history beci lamba. Toi ibar héçe no zaiyóre, Arkan hoó de yián ekkán Bormar hissá no, yián foila cúruttu ragá gorí beggúnottu. Arkan ekkán alok dec accíl, kingdom accíl, registry accíl, zeçé niki Rohingya de Mogor hókumot accíl. Toi ahéri bar ziba añárar Arkan, Fall of Arakan, Arkan añárar átottú giyé goi de 1784 mazé, ahér 1700 bosór, yián añára 2000 mani. Toi héñtte zettót mazé Bormaye añárare kobza gorí félaiye, añára uggwá koumottú ki boni giyé, uggwá minority boni giyé goi, uggwá akolliyot boni giyé goi. Ji. Hondilla gorí boni giyé goi, kiyólla Borma hoó de yián ekkán beci dhoóñr dec, héçe manúic beci, te añára hodún héçe bútore golai felaiyóre añára zomin loi félaiye. Te zomin loi felaiyóre híyanor fúañti fúañti British aiccé, British añárar uore hókumot goijjé, te British zaibar cómot mazé añárare tarare azadi no de, añárare Bormar fúañti hissar mazé golai félaiye. Golai félaiye. Te lekin añárare Bormare ki hoil de ki tarare tuáñrattú ki agor, decótta hísabe mani lowa foribo. Añárare decótta hísabe mani loil. Mani loiyóre 1962 mazé, zettót mazé democracy Bormattú zaigoi, ki aiccé, Bormar military aiccé. Ji. Ne Win zettót mazé aiccé. Hé, tuli tuliyóre Rohingyare ki gorá cúru de, aste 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 nelai nelaiyóre, Rohingyar radio station accíl, Rohingyar hotá hoit faitto, Rohingyar manúic parliament member accíl, Rohingyar manúic militaryt accíl, fulicot accíl, iskulot fonná foraito, hókumotor ham gorí faitto, passport accíl, beggún accíl añárattú. Aste aste híyalot iyóre hoó de tuáñra yián gorí no faribá, zibar English ot hoó de ki political exclusion. Aste aste mani hóckai, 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 koumore aste aste nelai félaiye. 20 bosór fán ibá goijjé, 1962, 1972, 1982, 1982 or mazé, ítara ki goijjé, declare gorí hoiyé de ki Rohingya hoó de añárar koumor bútore ar nai. Ethnicity añára nai, hoiyóre ki goijjé, añárattú yá citizenship hári loi félaiye. Mani añárattú decótta zenne niki accíl yián loi félaiye. Zettót mazé decótta yián hári loi félaiye, dóro añár nam, añáttu hoó de card asé, añár nam óilde Muhammad Nur. Añár card tán tuñí loi félaiye, añáttu fisóttu zedún jinis asé, añáttu gari asé, gór asé, mobile asé, zin asé, ín ar no tákibo ar, kiyólla, ín beggún héçe loi lagaiya. Maincór zomin, doulot, zeduggún addada faddadar hobor, zomin accíl, ín beggún ki ói giyé, tarár átor mazé nai. Yá keén ói giyé goi, añára siñor ói giyé goi, siñor óiyore ma ki, Moge añárar marer, zomin hári loi félar, Mog aiyér, ite aiyér, ite zomin loi félar, ute zomin loi félar. Engori gori zulum aite aite zibare niki genocide buli hoó, mani koum hótom karwai. Ei koum hótom karwai ibár mazé aijja foijjonto añára eddur táki giyé de, ki añára ehón 90% manúic beggún bar kúla agi goi. Mani 90 ar 10% beci to beci táibo, kessú 5 lak hoó, kessú 7 lak hoó, edduror bútore. Mani muckilor sáte 1 million ot ehón manúic eçe nai. Beci se manúic Bangladecot, Malaysiat, Thailandot, Indiat, Saudi Arabot, Pakistanot, eçe eçe sar har ói giyé. Ji. Toi yián ekkán añárar Arkanor ekkán beci perecani. Yián añára beggúne zane yó, toi kena gori ki hoó fore, tuli diya fore, uskai diya fore hotare. Toi eçe bútore añárattú hoó de sobse boro jinis ziyán añárar fúañti accíl, Arkan añárattú hañzi giyé goi. Arkanor fúañti añárattú arekkán jinis accíl, añárar zuban. Ei zubanore hañza félaibolla Bormar hókumote beca beci kucíc goijjé. Koumore hañza félaibo, zomin hañza félaibo, zubanore hañza félaibo. Zomin edde zuban beci zoruri, honó uggwá koumore mumikká torokki goittó mone hoile. Koumor uggwá zodi toro taza goittó mone hoile, zendilla ekkán gasor, gasottú meçi de faní ar beil, roid. In tiniyan zoruri, take gas iba uçíbolla. Eggwá koumottú uçíbolla buli zuban ibar tehzib, culture, tehzib tamoddun ar zomin. Iín óilde beci zoruri. Añárattú ki gorí, aste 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 hóckai hóckai zomin hári loi félaiye, añárar ziba zindigi accíl ibá hári loi félaiye. Ahérottú añárar tomar uggwá ki asé, ibá óilde zuban. Zuban. No buzó? Koum hísabe hoiddé. Ji. Musolman hísabe añárattú iman ó asé. Yián ó añí ehón accúm, yián ó hári loi félar añárattú. Bout manúic eçe bútore ehón Christian bana félar, engori félar. híbar uore baade aiccúm. Lekin ehón añárar zuban zibá asé, zubanor mazé ki óiye, aste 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 añára foila zettór mazé héçe Persian accíl, Farisor manúic accíl, héttor mazé tará Persian lekíto, ar tarfore Arobi lekíto, héçe bútore Urdu lekíto, endilla aste aste lekat. Bout dhilla torika añára héçe estemal goijjí. Héçe kessú zuban zibá asé, añárattú Sanskritottu accíl de, endilla kessú leká, iín hoçé Mru, zenne niki giya asé, Fattor Killa asé, eçé leká asé. Fattor Killar mazé de na, fattor leká uggúa faiyé de, hé. Indo-Aryan. Indo-Aryan, héndilla. Toi héndilla fottí koumottú aste aste ki bodole, héndilla leká ókkol bodole. Ji. Tarár uore zendilla. Dóro, Turkir mazé asé, ítara uggúa zuban accíl, ar moto Inglicor mazé aigiyé goi, héndilla Malaysiar dhilla lekíto ar moto, héndilla uggúa zuban. Bormis aijja ziín asé, iín age héndilla no accíl, yar agottú ar dhilla accíl. Aste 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 aste, 100, 200, 200 bosór baade baade aste aste jinis bodole. Latin alphabet zenin English asé, iín age héndilla no accíl. Yattu tuñí 1000, 2000 bosór age zo, iín ar dhilla accíl. Aste aste íba ki ó, evolution ó. Añára yó héndilla evolution óiyi. Lekin 1970, 70 de 80r mazé añárar decór bútore kessú dhoóñr dhoóñr alem ókkole, héçe bútore híinor uggúa leading alem óilde Moloi Hanif sáb. Ji. Moloi Hanif sábe tará beggúne miliyóre, sirif Moloi Hanif sáb ezzon noó, ar bout 12-13 zon dhoóñr dhoóñr alem ókkol accíl. Beggúne tortibor sáte hoódde ki añárattú uggúa zubanoré tortib diya foribó. Kiyólla añára Urdu loiyó no boni, añára Bangla loiyó no boni, añára English loiyó no boni, añárar eçé háttú ítara to héen hoódde óile, héen hoiyóre tará uggúa noiya uggúa zuban tortib diye, añárar zubane zendilla gorí hoó, zibar English or mazé tonal sign buli hoó, tonal sign. Toi íba uggúa modern script, noiya uggúa torika 1970 80r mazé neillé de, zibáye niki Rohingya zubanor mazé zeni ra, na, nga, Rohingya, héndilla, héndilla, iín English ot lekón, Arobi lekón, fare no fare de noó. Zendilla tin kañça camic ore zodi tuñí bodi cori ore faní hái de óile faní fariba, lekin faní óto goli zaibi. Camic loi ore faní haçi ore há foribo. Ei zuban íbare exactly leká íba system íbare exactly zuban íba zendilla gorí ore ada gora fore, héndilla adai gorí fare dibolla buli ore mehénot gorí ore híyattu duri cúru goijjé, macállah. Toi yían tuli dili ore, zettót mazé cúru goijjé, Bormar hókumote fidin amar tot faiyé. Há. E koum íbare añára zubanottú engori maharum gorí de, eçé ar motta ítara noiya hodún leká cíki ki ore, ar motta goi ítara mobilize goríbolla sare hoiyóre. Íbar uore fidin zulum goijjé, mane zentara niki íba fore, zentara niki íba leké, zentarattú niki hagos ín asé, íba ki boni giyé, black boni giyé. Fúnilam de Rohingya bacár ó radio dú accíl, íba bon gorí félaiye. Bon gorí félaiye. Toi yá baade tuñí uggúa endilla fúniba, hás gorí manúic zene Aikkafor mazé asé, Fattor Killa, ó Rohingya dhoóñr uzu asé de, manúic ínottu usal óile tuñí Rohingya hotá zano né hoilé, añí Rohingya hotá no zani, hala hotá zani de hoó de. Black hotá. Tuáñttu buzá foribó añárar across. Bormaye hodún Rohingya koumor bútore direct endilla gorí ore demakor mazé program gorí diyé de ki tuáñrar hotá íba bizera hotá hoó de, hala hotá. Hala hotá. Hala hotá mane bizera hotá. Íba hoi no faribi. Íba bútore hoibi de sur gorí ore, íba sodori hotá no íba. Endilla endilla ham ókkol goijjé, programming goijjé de general. Ji. Toi ín beggúnore báñgibolla buli zuban zettót mazé aiccé, toi manúic zettót mazé héntu decór bútore neeli giyé hodún. Toi Bangladecór mazé íbar aste aste ham cúru óiye. Bangladecóttu aste aste fidin Pakistanor mazé kessú ham goijjé, zeçé zeçé añárar Rohingya ókkol asé. Héntu zaiyóre íbar sóiyi torika ola ham cúru óiye de hoçé Saudi Arabor mazé. Ji. No buzó, mane 2000 lóti ore, héte. Hanifi zonno asé íbar. Ji, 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 bilkul. Ji. Toi eçé 1990 lóti ore gom gorí ham eçé cúru óiye, 1990 lóti ore, yattu komse kom 30-40 bosór age. Ji. Ham cúru óiye, 1995 mazé añár hañsé aiccé, añár ziba baf asé Nur Alom, añár bafe e fóñi íbar mazé accíl, zettót mazé héçe híba yó accíl, híba baade eçé uggúa Moulovi Solim accíl, aró bout bála bála alem ókkol accíl, zentara niki íbar uore ham goijjé, hítara añáre aiccé de, kiyólla hoó de íbare keéngorí computer mazé añára golai faijjum. 1995 mazé. Toi 1995, toi añár uggúa ene initial héttor mazé añí class, héttor mazé hono ho bosór accíl? Añí class 7 or mazé foridde hétte. Takriban 13-14 bosór óiyum de, yattu beci no óiyum. Ji. Toi añí toi yala tiyóre ham goittám, decór mazé zentara niki mani dhanda dóijje, lorai goijjil, tarare zendilla gorí modot gora óiye. Toi añár koumi sofor ziba asé, íba cúru óiye de 1990 lóti ore. Te 95 mazé ham yián aiccé, te ham yiánor uore añí cúru goijjí ham, keéngorí ore Rohingya zubanore computer mazé keéngorí golaiyum. Héttor mazé añárattú computer tomputer accíl, beci hom maincóttu accíl, héttor mazé noiya noiya aiyé de ottór mazé iriwa. Flat screen, screen dó no accíl, dhoóñr dhoóñr hodún screen asé dó, ín accíl, telephone dó mobile no accíl, ó, ki hoó de, dhoóñr uggúa asé dó, ar ei generation ín dekí uwá beggún. Ji. Allah ye hín beggún dahá bái. Toi hétte 95 lóti añára sofor íbar mazé cúru óiyi, lekin íba kamiyab no óiyi, héçe bout koumor bútore manúic ókkol accíl, Jiddar mazé uggúa manúic accíl, ziba niki ehón Englishor surotor mazé ham goré, híbare diya ódo añára iyóttor mazé gelam. Hétte na Arobi lekónna accíl, na Urdu lekónna accíl, na English lekónna accíl. Bout dhilla torika zenne niki ehón ekkana sira sira ham gorí diya. Toi hétte no accíl, añára kucíc gorí no fari. Cón 2000or mazé añí Malaysia gelam, mui héçe añára kessú fuañijja ókkole miliyóre, héçe ibáre first time digitize goijjí 2000or mazé. Unicode, Unicode no, digitization. Hé, hondilla forok ki? Toi forok óiye de ki, digitization hoóde ibáre computeror mazé keéngorí aníyum. Toi Unicode hoóde híba uggúa alok gorí proposal gorá foré, toi íba zubanoré tuáñttu register gorá óibo, computerottu recognize gorá óibo. Ibáre añára sirif digitize gorí honó uggúa torika loiyóre font uggúa computeror mazé keéngorí leká za foré. Unicode loiyóre digitization loi forok de ki, e zaga mazé lekí faribá de, íba ar uggúa computer mazé loi zaile mottor íba noóile Arbi ói zaibói, noóile Adil ói zaibói. Unicode no ói de tolla. No buzó, sirif uggúa computer mazé gorí fare, sirif print gorí fare fán. Íba ar zaga mazé loi zai no fare. Ar héttor mazé dui zorurot no accíl, héttor mazé Facebook, iín tin no accíl, hé hísafe íbar zorurot nai. Print gorí faille ói zaibói. Print gorí faille ói zaibói, hé, bout maincé íbar mazé ham gorá cúru goijjé Allah dile, magazine, newspaper, kitab ókkol, bout dile ham Allah dile cúru goijjé. Tarfore aiyóre 2011 mazé añárattu zorurot foijjé de ki buli hoilé íbar añára keéngorí Unicode goijjum. Facebook ot, Twitter ot, Android ot, iOS ot, noya noya technology mazé keéngorí en gorí. Héen óile Unicode ot za foribó. Mane éçe noya noya Facebook, Twitter ín mazé fori fare fán hili mane. Beggúla fori fare fán, fottí, Microsoft Windows asé, Microsoft Word asé, Excel sheet asé, bout dile jinis asé. Zedún asé computer giya computer framework. Toi Unicode hoóde beggúa computer digital language híba mazé tuñí register goille tuáñr zuban zendilla Arabire Unicode gorá foijjé, Burmese ore Unicode gorá foijjé. Unicode or mane ki machine ore keéngorí uggúa sim foriso gorá de. Burmese tuáñr zuban ibáre. Aijjó asé de no, uggúa Zawgyi, uggúa Unicode. Unicode to 2015 mazé óiye de. Añárar 2-3 bosór age óiye de mothe. Ettór kade dec ói baade. Toi añára 2011 mazé íbar foila submission goijjílam. Toi íbare, tarfore íbare ar moto review gorá óiye. Ar Unicode or ziba process asé beci lamba. Tuñí uggúa zodi hailla ene uggúa zuban banaile Unicode or mazé hoilé íba no óre. Íba hodún maincé estemal goré, yíanoré ítara ki goré, verify goré. Íbar mazé hoduggún kitab leikké, yíanoré verify goré. Íbar mazé hoduggún content asé, hon hon zagar mazé íbar fone. Toi añárattu 1980 loi tiyóre 2010 foijjonto zeduggún iskul accíl, Arkanor e matá matá, Bangladecor e matá matá, Saudi Arabor e matá matá, héndilla Pakistanor, héndilla zeçé zeçé accíl manúic. Ín beggúnor iskulor list nei, hín di tará verify goijjé. Hodún fuain héçe iskul ín mazé fonná foijjíl, hínoré verify goijjé. Iskul ínor honó photo accíl né, hínoré verify goijjé. Eén gorí gorí 2011 lóti submission goijjé. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Uzu uzu 7 bosór laiggé añárattu. Unicode goitte fare. Unicode goitte sirif. Kiyólla, fottíbar review goré de tolla. Kiyólla ítara hámaha yián check goríbo de, íba kiyólla gorá foré de, íba zorurot ki. Unicode or process íba beci lamba yó, ar beci monga yó. Kiyólla uggúa computer introduce gorón íba, yá baade hozone estemal goré no táibo. Íba maincé estemal goríbo né, íbar maincé zorurot né, íba keén né, keén né, keén né. 7 bosór baade ítarar koum uggúa duk fan né, eén goré né, hín ítarar loi taluk né. Ítara yián saibo de íba ki waki zuban né naki noó. Ar íba uggúa zubanor form or mazé fit on né naki noó. Zuban óibolla buli tuáñttu íbar alphabet laibo, íbar letters laibo, íbar connotation laibo, íbar bout uggúa dhoóñr uggúa forma. Ín mazé hán né. Guñça 7 bosór baade íba háiye, zettór mazé íba approve goijjé, yián ekkán añárálla koumolla zobordos ekkán dhoóñr kúcir hóbor. Yá baade maincé thaijjé de añára to ham beggún ói giyói, noó? Ham yá lóti cúru óiye de muthi. Yá baade íbare hoó de ki Unicode adoption. Íbare fidin Android ottu accept gorá óiye. 2018 mazé Android accept goijjé, version 11 hoó de íbar mazé. Baade iín hodún technical hotá ar. Tarfor iOS, zibá iPhone asé, íbar mazé accept goijjé, aijjó beggúnlla asé. Héndilla keyboard bana óiye añárattu, ar modde íballa font bana óiye, iínor uore ham goijjí. Toi aite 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 alhamdulillah eddúror mazé aiccé de ki, hono Android or mazé hon lekí fare, hono iOS or mazé lekí fare, hono Windows or mazé lekí fare, keyboard lage. Lekin aró cóñr mikká ham asé. Bosór der bosór bútore Windows or mazé ar keyboard or de install gorá no foribo, Windows or font aái zaibo goi. Microsoft loi hotá hoir. Toi yá lóti añí as a front man, muúntu tíaiyóre Microsoft loi hotá hoiyí, Google loi hotá hoiyí, tarfor iOS loi hotá hoiyí. Hanifi báca íbar modernize goríbolla one muúntu one giya Rohingya Language Council íbar ham iri mane. Rohingya Language Council or ham, digitalize gorón, tarfor íballa font banon, keyboard banon, ar íballa lobby gorón, pura duniyar mazé. Thík asé. Hé hísafe añára íbar mazé ham goijjí, alhamdulillah, aij foijjonto íbar uore zobordos ham ókkol óiye, kafi kitab ókkol leká giyé, mane in terms of content, cóto cót kitab ókkol asé, 20-30 font boni giyé goi, software boni. Endilla óile añárar Rohingya zuban to ya hoggúa giyé zatolla, hoggúa Urdu, Pakistanor ma Urdu, Urdu ma leké falla Rohingya zuban hoiyéri. Uggúa Saudi Arabot Arbi hoi leké, ar uggúa zenno English hoi leké, Rohingya zubanore, ar uggúa Hanifi zenno asé íbare. Toi onora Hanifi íba adopt goijjó, thík asé. Te ehón Hanif íbar esatolla ehón adoption rate, mane hodún maincé estemal goré, ehón esatolla onorar ki asé, onorar to hámaka India data táibo, onorar to zana táibo, hodún maincé estemal goré fán lage, ar íbar mazé hodún standard mulaman fori fare, mane hodún mulaman loti fori fare, ar íbar mazé asé de literature boi toi, inor babote uggwá idea don añárar maincóre. Ji, ji, bilkul. Ere sobse boro hotá óilde, dóro, zenne niki kessú manúic English lekér, Urdu lekér, Arbi lekér, in honor honikka ezone ezone hodún hóraf hoó, añí honikkare hóraf no hoó, beggúne kucíc goijjé de ki buli hoilé, ekkán koumore uggwá añára lekká zuban keéngori diyum. Ji. Toi ere Arbi zane de tará hoó de ki añára Arbi tuloiyum, uitará hoó de Urdu zane de tará hoó de ki añára Urdu gua bála óibo, kiyólla ere pa asé, ere asé. English hoó de beci asan. Toi añáttu gom lager buli, asan buli, baade íba ready buli, íbare digitalize gorá no forer, iín óilde forman ói uggwá zubanor. Héndilla óile Japanese íba asé, íba de hókkolottu duniyai dendhá kuddu bandhá kele ki Japan, America lage. Computer de DOS de ítarattu bodoli féla óiye. Toi zuban uggwá difficult buli óre computer goron, íbare digital gori féla, duk buli óre nizor zuban bodoli félon, yián hono ekkán premises no. Añáttu gom lager, uitaráttu gom lager, dóro, alhamdulillah, Arbi yó añí zani, English yó añí zani, Urdu yó añí zani. Tiníwattu hókkolottu ziba ada gori fari, íba Rohingya zuban íba. Ar añára uggwá zendilla niki uggwá, mane uggwá different koum. Añárar hotá, añárar lofzo forok. Toi hín añárattu ere bútore fit no. Fit gori fariba, hoi den dilla ar iya, keñça camic ekka dare, bori sori ore, camic banai ore, fani háibolla buli ore, uggwá kucíc gori fariba. Lekin ham no. Toi e lofzo ín zettór mazé banai, íba uggwá modern system loi ore, ham íba gori zar. Toi beci issa manúic, kessú manúic Arbi yó fore, kessú manúic une gore. Añárattu uggwá hon zettór mazé kada dec nai, hon ekkán jinis ore set gori no faribo. Ziba niki government nai. Toi koume zibattu koumettu ziba gom lager, koumettu ziba cíkite asan or, koume ziba zoriya nizor, iba nizor, iba zendilla añára koum alok, endilla iba añárar horof alok, añárar zuban ada gorer. Ziba niki beci se accept gore, híba ki aste aste koume adapt gori felaibo. Toi yíanor uore zodi añára base gori rakí de óile, alhamdulillah, ibar uore ham beci óiye. Tuáñra hoóidde, ehón 20-30 software boinne, 20-30, 40 font or design boinne, digital world or mazé. Tarfore endilla maincé Facebook or mazé lekér, WhatsApp or mazé lekér, añára tin sair kán website banai, Rohingya zuban or mazé hóbor lekír. Ibar ziba activity asé Facebook ot, ere ehón Google or mazé search gori fare, activity ibá automatic tuñí dekíba. Ekkán Rohingya hóbor lekíle añárattu no zeko de 10,000, 15,000 maincé view gore, sirif Arbi Shan or ziyán Rohingya site asé yían. Ji. Uggwá tuáñra gura sai, statistics data dite. Ji. Añára ziba niki data submit goijjí, héçe ítara zedugún añárattu school accíl, 1980 lóti e foijjonto, héçe zedugún accíl, yá baade yá zedugún camp or mazé school asé, Bangladecót school, camp Bangladecót, Saudi Arabot, Pakistanot, ar hás gori Malaysia mazé. Yíantu Saudi Arab mazé añár mou uggwá asé, añár mou uggwá asé, iba Rohingya Hanifi zenno asé, ibar mastor, mane iba loi fonná fora, WhatsApp group e group e tara. Ji, ji. Ar kemon dilan de camp or mazé ehón gura fuaindore iba fora bare hoór, oi zenno dini school asé, ji. Azadullah ere. Toi mane endilla óile onora iba turamura marketing gorór, hoito iballa ham gorí zor ere, iba ere foóñser. Te endilla Pakistan, Arkanor mazé tar zonno foóñse, foóñsaite muckil. Endilla Pakistanor mazé boddo population uggwá asé, Malaysiar mazé asé, endilla eriyó foóñsibolla. Indiar mazé asé, Indiar mazé forar. Inor Al Jazeera e cover goijjé, BBC e cover goijjé. Tohón añárar uggwá ziba andaza asé, iba 1.5 lak lóti cúru gorí 2.5 lak foijjonto manúic ehón ibar mazé foijjé de endilla asé, 1980 lóti e foijjonto. Ere hodukkún active user asé, yián añárattu honikka to clear nai, lekin ehón beca beci asé. Bangladecor mazé ehón 150-or uore school asé. Añára sini de 30-40 cán asé, maincé hoó de 150-or uore asé, ere ere zaga mazé ere uggwá subject hísabe forar. Malaysiar mazé 8-10 cán asé, héçe hoó de forar. Saudi Arabot to age beci accíl, yián to ekkena gorí ekkena fara tara tuli diyóre, báñgi sura goríyore, ekkena gorí sodor bodor ói giyói, lekin héçe yó fonná forar. Añárar ziba andaza asé, iba óilde ki 1.5 lak lóti cúru gorí 2.5 lak foijjonto manúic ibar mazé leki fori zane de, alhamdulillah, ibar mazé asé. Iba to zettót iba maincé endilla giya gorí forar, kemor mazé to uggwá system loi forar asé, tolla, ei fore de giya din school okkolor mazé hono hoó 500, 150 mola hono school or mazé forar hoór. Te ei endilla Saudi Arabor mazé asé, tolla hoó WhatsApp e forar. Te Malaysiar mazé forar hoór. Te onora uggwá iba course hísabe digitalize goijjó, ar noóile hono ekkán system goijjó, mane asé tolla online to honikka guli fori fare. Endilla uggwá system or babote hono ham goijjó. Asé tolla arekkán iyan sual óilde, iba báca iba hoddúr muckil? Asé tolla cíkite hodin lage, uggwá duration one iyan ekka zana dile gom óibo, uggwá idea dile gom óibo. Asé tolla ehón mottú cíka fore, noóile mui kengori cíki farim, mane ehón. Digitally kessú cíki fare, mui zettán Turkir mazé asé, mesolla, mui to honó ekká iskulot zai no farim, íba cíkedde. Ji. Te endilla system kessú banaiba, banaiyó de endilla kessú asé né, course yá to bái. Bilkul, bilkul. Toi foila cúrut ibár uggwá tumi foundation zodi buzó, tóile Rohingya zuban ibár lore course or ham gorédde beci manúic asé, ere beci alem ulama asé, beci mastor ókkol asé. Añárattú aij foijjonto sair class loi fañs class foijjonto already boni giyé, ere bútore science, mathematics, in, wagaira, wagaira, boni giyé ek nombor. Dui nombor óilde ki bole, Rohingya zuban cíkibálla tumi zendilla óiye ki WhatsApp ot forar engori gorar. Lekin añára ibáre formalize goríbálla, uggwá standard ot aníbálla, añára uggwá online education system kúli, zibar nam óilde R Academy, racademy.co. Tuáñra zodi, tuáñra nombor dile description ot lekí di fariba. Thík. Ibá óilde Rohingyar, incállah, mumkin zerendilla niki dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, course or platform ókkol asé, bazar ókkol asé, héndilla mazé añára ibáre dir Rohingya zuban, héçe bútore leadership skills, héçe bútore mobile kengori hon goribo, tarfore graphic kengori goribo, héndilla héndilla course ókkol añára Rohingya zuban ma banaiyóre, ibá ma dir, héçe bútore uggwá Rohingya zuban kengori leké fore híba yáre di. Yá bade ehón sobse boro kúcir hóbor óilde ki añára uggwá ham gorídde, gura 10 class foijjonto Rohingya zubanore añára kengoriyóre, koumor bútore kengori system aniyóre, zibar nam óilde Rohingya Universal Curriculum. Rohingya zuban 0 lotiyóre KG 1, KG 2, ek class, dui class, tin class, fañs, engori 10 class foijjonto. 10 class óile honno añára Bormar mazé no curriculum follow gorí, ibáre Rohingya zubanot goittó hoódde na? Ji, héçe bútore Bormar jinis táibo, lekin foila cúrut óilde ki añárar zuban baseline táibo, ibá Rohingya zuban tákibo, héçe ottú English tákibo, English ó cíkibo, lekin English or agottú age Rohingya zuban cíkibo, leká fora, taki nizor ziba niki maar zuban asé, maduri zuban asé, ibáre cíkibálla buli lekí foribálla. Thík. Híba gorí bade añára ibáre uggwá international standard ziba syllabus asé ibáre, hér bútore Bormar syllabus asé, hér bútore British syllabus asé, English ó fuainde kengori foribo, ar Burmese zan tará to foitto mone hoó tará Burmese kengori foribo. Hodune Burmese foribálla no sa, bola zori nai. Lekin uggwá Rohingya hísabe tará uggwá añára rasta banai diyum, ki tuáñra zuban ibá cíko, ar zene niki mathematics asé, in asé, in English or mazé cíko, tarfore Borma zabar bicót tuáñra Borma cíko. E tinnó zubanore añára ki gorim, uggwá streamline gorí aniyóre, uggwá koumore, taire bútore, computer or bútore, computer táibo, in táibo, uggwá 10 class fua kengori ore boni fare, boni ore, uggwá kabil kengori o, Rohingya zuban o zane de endilla, English o zane de endilla, Burmese o zane de endilla, ar most importantly, technology o buzé de endilla, Islam o buzé de endilla. Endilla uggwá añára alhamdulillah uggwá fagaiyóre anir, e jinis ibá ankorib boni ore aijja lagi mottor, uggwá ki aijja system aijja goi, uggwá machine boni aijja goi. Fuain eçe háto golile, oçe háto toiyar gorí felibo. Tóile añára podcast Mocuwara ibár arekkán hissá óilde Rohingya Kuran tarjuma project zennó asé, ibár babote, ei añára ibá, hissá ibár mazé así ehón, hissá ibár babote sual juwab wagaira gorim, ei onora fore táiba, fura sak saiba buli aca gorir. Tóile añára Rohingya Kuran tarjuma zennó project accíl, ibár manager hísabe, añára age dekkílam de hó bosór age, hoito 2020 falla. En time ma Facebook ma dekítam, esatla ibá beci bodda bodda international scholar ókkole share promote goittó, endilla ódode mochur mochur maincé share goittó ibá. Te onora ibá la campaign uggwá goijjíla, hai, Global Sadaka mazé falla, ere giya emon uggwá dekkílam de 3,60,000 hodún ne hodún faila falla, mashallah. Te ehón ibár progress hoddúr óiye, esatla Kuran tarjuma ibár progress hoddúr óiye, te onora ibár project ibá hoddúr complete gorí faijjó. Te yián or babote kessú zana. Ji, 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 cukuriya. Toi, Kuranor project ziba asé, iba añára cúru goijjílam de Ar Vision or fúañti 2012 mazé foila cúruttu. Iba foila cúruttu cúru goijjílam de Saudi Arab mazé. Saudi Arab mazé añára beca beci kucíc goijjí, mani añára zene niki alem ókkol asé, inore loiyóre Rohingya Kuranore kengori añára torjuma gorim. Kiyólla aijja 1400 bosór óiye Rohingyar mazé Rohingya koume Allar ziba niki hotá asé, Allar ziba kitab asé, ahéri kitab, Kuran, Kuran al Karim, iba Rohingya zubanor mazé, ya noóile Urdu mazé fúna foré, noóile English or mazé fúna foré, iba torjuma ariya. Toi ibára kucíc gorí de añára bout manúic accíl. Toi 2012 mazé Saudi Arab mazé kucíc goijjílam, kessú alem ulama ókkol loi, cék ókkol loiyóre. Lekin mazé to kamiyab no ói, kiyólla tará time di no fare. Kiyólla ibáre baiththá baiththá gorí goille, kiyólla manúic ham goré. Ham zettót mazé goré, ibáre hoó de añí haftar mazé ekbar time di faijjum. Haftar mazé añí ek sábba tuáñre añí gorí di faijjum. Héen óile ibá de 10 bosór, 20 bosór laibo furaibólla. Héen dedicated team lagi, kiyá to no fari, ar hodún ikká óiye. Ikká team mazé ibá añára kamiyab ói no fari. 2017 mazé ekbar kucíc goijjílam, hé, ódode endilla gorí óre manúic ókkol ikkáttu ikkáttu thani ani óre Ar Vision or mazé, lekin ódode kucíc gorí no, kamiyab no ói. Te añára uggwá híbar uggwá plan goijjí de ki bóle, ibár uggwá Ar Vision mazé no ói, ibáre Ar Vision or baár goille kiyólla ibá uggwá Kuran project zettót mazé ibá Ar Vision e goille cúndor no óibo. Ji. Kessú dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkolore bogaraiyóre, ar ibáre torjumare kengori goríyum, hás goríyóre, zibá niki sóiyi torjuma óiban. Ere torjumar diyan dhoóñr dhoóñr mosola asé. Ekkán óilde ki buli hoilé, Rohingya yar agottú zoma ibáre torjuma no goríba first time. Héen óilde alem zibá boibo híbattú Urdu yó zana foribó, English ó zana foribó, Burmese ó zana foribó, faille baade hás gorí Arobi zana foribó. Endilla uggwá manúic milai anon. Yá baade ar motta híinore Rohingya zuban sirif zanile no óibo, Rohingya zubanor zibá eloquency asé, Kuranor zuban loiyóre match goríbolla híba ham asé. Gom gorí research gora foré, uggwá uggwá Kuran torjuma zan tará niki goijjé, dhoóñr dhoóñr team, 10 zon, 15 zon, 20 zon, ekzone lofzo hoó, ar ekzone leké, ar ekzone híbare báñge, ar moto híbare review gore, ín bout lamba process. Héen óilde añí hoódde ibáre añára ki gorí, uggwá project gorí. Projector mazé kiyólla beci maincé, projector zodi tuñí loi zodde óile ibár uggwá system asé. Dóro, añí tuáñre baiththá gorí buzái. Rohingya Kuranor torjuma goríbolla tuñí zodi hom se hom, ibá project ibá kiyán diyan hissá accíl. Ekkán óilde Rohingya Kuranor torjuma gorón, ar ekkán óilde Kuranor torjuma goillé ibáre record gorón, ya onora zendilla record gorón. Record gorí híbare ar moto video mazé anon, audio ibáre, héçe bútore matching zeni niki video ókkol asé, Kuranor mazé asman hotá óilde tuáñra asman anon, tarar hotá óilde tuáñra tara anon. Te ibá uggwá lamba uggwá process. Ibáre goríbolla bere homman, takriban fañs zon lóti ore sówa manúic lage, beggún gorí ore aníbolla. Audio record goríbolla, híinore gola hóckoca, engore ar moto record gora foré. Toi torjumare record goríbolla homman añára saiyí, sá gorí ore saiyí, sirif torjuma gorí félai baade. Record goríbolla hom se hom 10 mac lage, sirif record goríbolla. Ek dine zodi tuñí zodi sirif 2 gonta, 2 gonta record goille, 2 gonta, 3 gonta dóri record goille. Yá tuáñre beci record gorí no fare, golar mazé disturb ói. Accá. Te record ótun gorí fariba de tuñí ibáre translate goille. Ar translate goríbolla tuáñttú ibáre leká forer, ibáre buzá forer, ar translation borabor óiye né hoiyére ar uggwá ulamattú check gora forer. Te ín hodún sirif onno noóile full time, 500 sówa maincór full time ham gora forer de bútore. Ar yíanore alhamdulillah añára zettót mazé añí ibáre project ibáre cúndor gorí ore banaiyí, étolla yíanor mazé as a project ibáre manage goijjí. Toi maincóre buzá foijjé, en gora foijjé. Toi ar manúic hodún tuñí full time aníle, ítarare ki gora foijjé, onottu tolob diya foribó. Ete Rohingya hono endilla boçai nai, zen tarattú hono ki giya, tarattú gór kerai diya forer, en gora forer, en gora beggún lagai asé. Minimum ham mazé. Toi uggwá tuñí baiththá gorí buzi, tuáñra zodi baiththá gorí buzaile, tuñí zettót mazé hotá buzaile, tiañ uggwá tuille hoór. Toi añára uggwá global campaign, global sadaka hoór uggwá campaign asé, tarare zettót mazé buzai, tara hoódde ki añára uggwá crowdfunding goríyum, public ottú tiañ añára kessú finance sai. Toi lekin híbar mazé ítarattú uggwá platform fees asé, 7% ítara zedún tiañ tule. Kintu zodi dóro, 1 lakh tiañ tuille dóile, ítara 7,500 tiañ ki loba laibo, platform fees loba laibo. Te añára 3.5 lakh tiañr hotá hoilam de, lekin íba dunno uçé 2 lakh something uththíl. Ar íbare hondilla gorí hóros goijjé, yián ekká de platform zen tara niki platform ma diye, ítarar ekká zimmadari zani. Ar tuáñra baiththá gorí uggwá analogy buzai. Endilla ekká de studio añára zeçé niki endilla record gorir. Endilla uggwá sirif studio lodde óile, ér bútore tuáñttú production house nai de óile, you know, saf goró, ekkán gura asé office loile, Malaysiar mazé 2000 lodi 3000 goi tiañ foré. 3000 ringgit, accá, yián dóro. Toi tuñí zodi sirif translation or mazé uggwá team bogorai dile, duwá manúic bogorai dile, tinnúa sairgúa de no bogoró, duwá manúic bogorai dile, uggwá gurattú gura manúicore tuáñttú hom se hom 3000 goi tiañ diya foribó. Buzó, 3000 goi tiañ dile, 3000 goi tiañ duwá maincóre dile 6000 tiañ ói giyói. Ekkán office báraile yá 3000 tiañ ói giyói, hodún ói giyói onottú yá. Office bára 2000, yá 6000, office bára 3000. Ér bútore tuáñttú office, dóro, aircon bára asé, in bára bout ham nai né, éçe 3000, 3500 tiañ zagói. Hóro dóro gorí dóro, 3000 tiañ éçe dóro, duwá manúic raikkó sirif translation olla. 9000 tiañ éçe giyói né. Audio record goríbolla tuáñttú saman lagibo, tarfore manúic uggwá lagibo, fisóttu yá, añárattú yá cameraman, mane fisóttu camera lager, audio lager, manúic uggwá lager, sound engineer uggwá lager, uggwá sound engineer rakó. Ítare tuñí 2000, 2500 tiañ ítare do. Hono yá uggwá ki, zibá niki production gorer, tarfore hín añára footage ki goijjí, kina goijjí footage hín. Dóro asmanor footage hín dhángori di no fare, noóile copyright or mazé gola féla. Hín or mazé gola. Añárattú hóro dóro gorí ore 15,000 gua ringgit fottí macor mazé, 15,000 riyal fottí macor mazé hóros asé. Tuñí ibare yá ek bosór loi zo, hodún aibo? Bosóre 12, 15, hodún aiyér hono hoibo. 1.5 lakor uore, sirif 1.5 lak. Ek bosór. 2 bosóror mazé ar ek diya, zedún tiañ tulle yá tor beci aró baáttu aníyore añárattú ere diyore ham íba gora foijje. Tui ar yiánor mazé aiya, tui tiañ to 15,000 íba dekó de. Ze manúice Kuranor torjuma gorer, 3000 goi tiañ hoó de íba hono tiañ nai, ar buzo, ar hoó de. Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé hono uggwá manúic ham gore de, cóño moño ham goille de 3000, 3000, 4000, 5000 tiañ fa. 3000 goi tiañ dile ibare keda ki óiye, tui beizoti ó fan. Tor de koumolla buli ore mojburi gori hoó de añára hoñri dóri ore ei jinis añára kamiyab kengori gori fari. Hétolla buli jinis ín dekké zentara niki tiañ der, zentara niki asé, ítara fottí din check gore, ere check no gore dile tuáñra añára edún tiañ dir, hoddúr ham goijjo. Tó alhamdulillah, ítara thiañ zeddúr añára maiggi heddúr diyó, diyó no fare, te sair borat gorí, sirif tin borat di faijjé, lekin híba loi tó añára kamiyab gorí di. 2021 lóti cúru goijjí, 2022or ahéri mazé añára mukammal Kuran Allah dile añára torjuma ói giyé, alhamdulillah. Torjuma óiyore, ibáre añára publish gorí di félaiyi, audio, video, beggún online or mazé asé, añárar YouTube channel asé, website or mazé asé, maincé download gorí gorí forer, engorer, engorer. Yar baade yar toró kúcir hóbor óiye de ki, ibá añárar foila hissá. Phase 1. Phase 2 mazé añára ki gorí bóli, óre Kuranore añára lekír ehón. Yián añárar second plan accíl de Kuranore ehón Rohingya bácar lekór de. Rohingya lekár mazé lekír de. Rohingya lekár mazé lekí óre, ibá eggúa laibo, 2 bosór, 2.5 bosór laibo. Toi leká yáttu aró kiyólla lekár mazé ekkená gorí aró tofsilor sáte leká foré. Accá, yá legile yá tuñí same jinis ibáre, hé dui manúic añárattú laibo. Foila audio mazé gorá óiye, ibáre tuáñttú ki gorá foribó? Kuranor ayatoré diya foribó, torjumaré diya foribó, design gorá foribó, cover design gorá foribó, torjuma gorá foribó, yá manúic aró bec laibo. Accá, yá baade ibár mazé aró uggúa ki hóros asé bóli, Kuran tuáñttú ready ói giyé goi, mane torjuma goijjó, duwá tinno maincór áte check goráiyo, ibáre añáttu design goijjó, uggúa Kuranor ayat diba, uggúa Rohingya torjuma diba, en gorí gorí Kuranor fata ziyán asé, 604 fata asé Kuranor mazé, sirif. Rohingya ibáre torjuma goille 600 fata ín ho fata ói zaibo goi? 2000 fata ói zaibo goi translation or mazé. 600 ottú ibá ki tin double ói zaibo goi. Toi en óile 2000 héçe óile Kuranottú asé ho fata ói giya, 2500 fata ói zaibo goi. 2500 fata uggúa Kuranore añára print goríbolla bóli saiyí de, tokriban 15 dollar or dóre foré uggúa, mani ringgit tiya 50,000. Mani 50 tiya dóre foré. 1000 gua Kuranore tuñí print goille fitinar moto 1 lak tiya hóros óibo. Ín aró bout ham asé koum ibáre moto goríbolla. Toi ín ek to ham gorá foré, ze manúic íne Kuranolla ham goijjé, ín añí nize kúde dekí, ze manúic íne, ér bútore aró ze Doctor Kutub Shah asé, ér bútore aró doctor aró alem ókkol asé, aró professor to ham goijjé, mane ín beggúne beci mehenotor sáte goijjé, Allaye sirif jaza di faribó de. E tiya diyóre, añí hoiyóre, uite hoiyóre, honikkiye jaza di no faribó. Yaiyo zenin ham gorér, íno beci dhoóñr ham. Toi añí beggúnore yián hoóidde ki, onora buzíbolla kucíc goró, ar ibáre appreciate ó goró, yián ekkán ezzoinna ham noó. Uggúa dhoóñr institution endilla endilla ham ekkán ekkán gura dece uggúa department e goré de ham, añára 800 1000 maincé ham yián theliyóre loi zaidde. Ér bútore aró bout conflict ókkol óibo, endilla óibo. Lekin ultimately ibá uggúa Kuran, ibá uggúa legacy. Añí mori zaiyum goi, tuñí mori zaiba goi, zendura translation goi, ítara mori zaiba goi. Lekin Kuran táki zaibo. 1400 bosór age honikka no goré, ya goijjé. Yián añárar hono beci dhoóñr kamiyabi noó infaradi, lekin yián ekkán ijtimai kamiyabi. Gura koumolla. Gura koumolla bor dhakkán achievement noó yián. Ar ibá onora to yala video, audio bana félaiye, esatala mor ekkán sual accíl, onora ibá maincór muúntu foóñsar né, distribute gorí, esatala zenni audio video asé, inki market goror, marketing goror, inore foóñsar né maincór muúntu, esatala maincé inottu faida hásil gorer né, esatala ere view saile esatala view tiu hom. Ar hás gorí ibá onora zete writing umma aniba, hoito ya beci effective óibo aró. Ei yala, yattu are mor ekkán báfa. Te onora ibá marketing or process ibá goror né, maincór muúntu foóñsaibolla cesta goror né. Ar ibá onora báca zenno lekár mazé goror, ibá Hanifi zenno Rohingya language onora zenno mazé giya goror, ibá ma goriba ze zenno beci beggúnottu are cúndor asé Hanifi, ibá ma goriba hoór. Te añárar 4 million manúice hoór, onorar Arbi Shanor data mutabek, esatala 3.5 million, 4 million. Te kintu ehón 2 lak, 2.5 lak maze aijjó Hanifi adopt goijjé, Hanifi maze ham gorer, zane, cíkke, forer. Tai, tóile yala uggúa limit goijjé hono nazar giyé, ar oinno torike to hono eddur asé né nai né. Tai ibá oinno kessú tackle goribar kessú asé né ibáre? Tai Rohingyar koumor bútore beci issá maincé lekí fori zane, no zane de, ya zane de, yián bade yó. Beci issá maincé kiyó zane ze, buzéyo, hoiyó zane. Ibá beggúne zane. Hétolla buli añára foila audio video hétolla foila goijjí de. Take beci issá maincór héçe foóñse fán. Lekin audio video héddur mane, ibáre zodi tuáñttu zodi hono ekkán hamor maze ainte mone óile tuáñttu written language mana forer. Hétolla añára zibá tui Arbi, zibá Rohingya Kuranor zibá video hodún sar no sar, yián ekkán alok matter. Kiyólla fottí Rohingyattu hono mobile phone nai. Uggúa family ttu uggúa óit fare. Ítara hodún beci issá maincé download gorí fele. Añára zenin Bangladecor maze school hodún maze asé, ítara bakaida ibáre download gorí uggúa syllabus hísabe fonna fara. Onora endilla download goijjé de endilla kessú data táile hodún óibo fán lage, ete uggúa idea bas. Ibá maincé sar né, yián beci maincé sar, Allah dile beci maincé sar, exact hono data nai, lekin bout házaro házaro manúic ókkol. Añára to kessú testimony fai maincóttu, hafez ókkolottu, moloi ókkolottu, normal maincóttu. Lekin alhamdulillah, ibá beci maincé sar. Sirif YouTube maze kiyólla, YouTube maze direct goli goli sai no fare hodún maze. In sirif Europe ot, Malaysia, Saudi Arab ot asé, Bangladecot in to edún data nai. Ítara download ekbar gorí fele, bade ibá maincóre Bluetooth loi, Wi-Fi loi, engori gori check gore, ibá forer. Ar añára kessú school ókkolore ibá maze maincóre tuáñra download gorí ore, Ere maze kaura 8000 bot gori. Rohingya Quran hoiyóre onora YouTube maille fai feliba, ar rohingyaquran.com website ot zaiyóre download ókkol gorí fariba, series ókkol, video ókkol, hámaka soón sai, añára to hámaka báiba fúnon sa, Rohingya Quranore añárar hotár mazé, añárar zubanor mazé. Ji. Continue goron, ji, thík asé. Toi yián ne ekkán, ta arekkán tuñí hoódde ki, hono 2 lak maincé na lekí fori zane, limit goré. Uggúa tuáñr boyos óiye de 80 bosór, ói becor mazé Allah aró tuáñr lamba dok, añár boyos aró 80 bosór, 90 bosór. Uggúa maincór boyos 80 90 bosór loi beci dhoóñr. Uggúa koumor boyos 1000 bosór loi de hom. Há. No, so, ibá añára gorí de mumika koum zibá nosol mumika de. Aijja yar añí no tákibar agottú, tuñí no tákibar agottú koum ibá no accíl né, Rohingya accíl? Accíl. Añára zaigói bade no táibo de né? Táibo. Hé no de óile ibá añára jinis yiánolla gorí de, generation olla gorí de. Koum ibáttu eti de fán uggúa leikká zuban no accíl. Allah dile ibá yó Allah añárare diyé, ibá yó Allah dile torokki ór, ibá yó mazé yó ful furer. Kuran zettór mazé aibó, ibár mazé aró beci maincé leká foribó. Há. Ya dóro 10 bosóror bútore, in 10 bosór, 15 bosóror bútore 2 lak, 2 lak, 2.5 lak manúic ódde. Mumika zaiyóre aró beci manúic óibo, mumika aró zaiyóre mazé 1 million maincé zodi beci ki félai fare dóile aiyér de 10-15 bosóror bútore, añárar bútore uggúa Kuranore foriyóre entu aró mufassirin nelibó, torjuma. Ibár tuñí manifestation buzó. Ji. Kuranore sirif torjuma gorí de, dóri teri félai no. Ibá zettór mazé maincé foribó, ibáttu aró noya noya idea ókkol maincé nelibó, mufassirin ókkol nelibó, aró mutarjim ókkol nelibó, aró dhoóñr dhoóñr, bála bála fikir goré de manúic ókkol entu ki neliyóre aibó. Há. Hé hísafe ibáre hámaha leká mazé ana foredde, lekár zoriya tuñí hono idea re tablet gorí, idea noóile damagot tákile ín uri zagói, ín lekí ana fore. Etolla añára ibáre systematically jinis yián mazé hon gorí zedde. Thík asé, yián fúniyóre gom lage, Rohingya project, Kuran zeén translation asé, íbar babote zaniyóre. Añárar podcast or mocuwarar arekkán hissá óilde Rohingya project, zeénor mazé añárar Ustad Mahmud Nur beci time estemal gorédde dahá zar, beci mehénnot gorédde dahá zar, yiánor babote kissú sual fusar lowa, ar yiánor babote onorare zanai dewa, buzai dewa, awareness toiyar gorar indi. Tóile, Rohingya project one yián to hoó bosór Rohingya bazi giyói. Mane onor Facebook page tor mazé to no tulor kissú. Te one Rohingya project loi beci busy de dahá zar. Rohingya project website sailam de re, tinnán part asé main mor kiyale. Ekkán Rohingya RID hoi, ekkán Rohingya Coin, R Coin hoi re, ar uggúa R Academy hoi re, tinnán part asé. E tinnán part ore one ekkán ekkán simply añárar beci maincé buze fán, gura fuain, youth, bura maincé beggúne buze fán. Iín beci technical no lage re, website or mazé saile blockchain ikká. Toi one iín simple or mazé buzai diba buli aca gorí, ar añárar maincé buzi fare fán, yián ki de, one kiyór mazé hon ham goródde. Ji. Toi one hoi faro, bout maincé fusar lo, one edukkún project lator mazé loiyo. Toi Ar Vision or agottú Rohingya zuban accíl, ji, zettór mazé media zorurot óiye, yiánor mazé añára ham gorí aiccí. Ji. Toi héntu ar motta aró bout project ókkol óiye, Rohingya Football Club, yiánor mazé start goijjí. Toi lekin yián mane hono añí beggún ma añí fúañti ekku fúañti ham gorí de no. Añí ibáre uggúa plan gorí, ibáre uggúa design gorí, ore zenne niki relevant manúic asé, ítara ham ibáre goré. Ar Rohingya project zibá asé, ibá 2017-18 lóti cúru goijjí. Ibár main moksod óilde ki buli hoilé, añárar koumore zettór mazé zomin añárattú hári loi félaiye bela zoriyore, añára ki boni giyói, stateless boni giyói. Stateless hono añára de ondilla de noi, lekin añára stateless bana félaiye, añárattú hono zomin nai. Añárattú zomin óilde añárar zomin Arakan, to añárare hoódde ki tuáñrar noi. Accá. Hé, zettór mazé añárare ehón Bormaye ki no de, identity no de, na passport der, na birth certificate der, kissú no der. Te zenu bar kule manúic asé, ítara ki no far, passport no far, idea no far, kissú no far. Te Rohingya project or ekkán, mane sofor cúru óiye de ki buli hoilé, ke ekkán Rohingyalla añára ekkán identity kengori banaiyum. Ab identity hoódde yián ekkán dhoóñr sofor. Sual óiye de ki identity hoódde yián to, ID hoódde yián to, ekkán dece no de. Há. To añí sual gorí de ki buli hoilé, dece no dile kengori ar tuáñr option ki? Yián international level or mazé sual yián dóri loi. Ibár uore research goijjí. Mane university ókkolore involve goijjí. Foila university óilde añárattú University of Washington. Ítara hoódde yián ora. Te añí hoódde hotá to sóiyi tuáñra. Government e no de. Lekin sual óilde government e be tuáñra mari félai bóle saá dóre, tuáñra no dóre, tuáñrttú ar option ki asé, hal ki asé? To ibár uore añára ham gorá cúru goijjí. To aste aste noiya technology ókkol aiyér, héçe bútore, zendilla niki digital identity hoiyóre uggúa system asé. Ji. Yar agottú age television lagito beggúnottú, hámaha television hoódde ibá hókumote solaito de. Zettór mazé YouTube aiccé ar television maincé no sar, YouTube or mazé giyói. To technology beci ham gorér. Yar agottú age direct telephone gorá foitto, ítare dhaha diya foitto, cycle loi ezon to zara ana foitto. Ajkal mobile sirif hotá hoi fare de noi, ezone ezone sai fare. To technology e bout jinis ki goré, asan gorí félaiye. Endilla yó technology hodún aiyér, zinor zon añára diyan diyore rakí de ki buli hoilé, ki añára hono endilla technology inore estemal gorí hono ID banai fariyum né. Asan ham noi, beci muckil ham. Baittar mazé yián buzáibolla saidde ki, ki yián ekkán banai de óile añára, hono hókumote manibo né no manibo né yián alok. Lekin identity hoddé yián loiyóre, nationality hoddé yián loiyóre, añára keén goijjí, ehón gel de 3-4 bosór bútore forok gorí félai faijjí. Ab nationality beci issá maincé tháre de identity, mani nizor forisoy de nationality asé. Tuáñrttu honó decóttar hagos nái de óile tuáñrttu honó forisoy nái. Lekin yián endilla sai báfi faribá, ar dilla gorí báfi faribá de ki, añár forisoy de añár cókol, añár nam, añár suk, añár nam. Añí zodi hailla binne añí Turki táki goi, añí zodi Turkir nationality fai de óile, añí honó Muhammad Nur nam bodoli zaibo né, añár cókol bodoli zaibo né, añár nationality bodolibo de. Yián añár identity no, yián añár nationality. Zendilla añí ekkán gari loile, uggwá mobile loile, añáttu uggwá noya fóñijja aiccé, fóñijja nái. Iín añár ki addition. Endilla uggwá añára ki goijjí, uggwá noya uggwá báfa loiyóre, UN or dorzar mazé, eriya dorza, toriya dorza, dibo uggwá noya ki, añára endilla ekkán jinis gorí faijjum né. Toi tará hoódde ki, ói ekkán chance asé, yián gorí faribór. Kiyólla? Zettót hókumote tuáñra no de, tuáñrattú ekkán hámaká jinis ekkán báfi saá foribó. Toi yiánor mazé ki gorí faribó? At least añí hoódde, añárattú honó passport lage de noó, añárattú honó giya lage, oinno dhoóñr identity lage de noó. Añáráre tuáñra fonná keéngorí foitto diba? Kessú bankor facility keéngorí faiyum añára? Nizor forisoy nize keéngorí añára dóri rakí faijjum? Ki añí uggwá Rohingya de yián. Toi yiánor uore añára ham gorír, main jinis óilde RID, uggwá Rohingyaye nizor identity keéngorí hold gorí faribó. Ar yiánor fisóttu, añárar beci Rohingya ókkol 1980r agottú kessú maincóttu passport asé, kessú maincóttu age, kintu ehón mani muddot giyé goi, lekin hín document hín añárar furan sobut ókkol. E sobutoré zoma gorí gorí mumikkálla, aiyédde mumikká nosololla buli añára keéngorí estemal gorí faijjum. Kiyólla Borma óilde ferek, gom gorí dhoóñr ferek bazi. Añárattú yá zomin hári loi félaiye. Ar manúic beggún oindóra diyóre fura di félaiye zomin tomin, yá, zongol fúçiyóre ki ói giyé goi, ar mota, decór zomin tomin háñzi giyé goi. Fara háñzi giyé goi, foóir háñzi giyé goi, mosjid háñzi giyé goi. Accá. Aiyédde 20-30 bosór baade zodi Bormar hókumote ehón hoóde óile, accá, thík asé, añára Rohingyare nationality diyum, lekin Bormat ói din. Etto mazé Bormat ói din, beggún mori zaibói. Ói de beggún Bangladecót. Bangladecór hoibó de ki, tuáñra Bangladecór inoré tuáñra goró. Malaysiat ói de inoré hoibó de ki, tui Malaysiar mosola, añár mosola noó. Saudi Arabot ói de inoré Saudi Arabor mosola hoibó. Te ferek bazi inottú basibálla buli óile ki Rohingyar zibá niki sóiyi nosol. Aijja añára sair nosol ói giyé goi. Saudi Arabot, Malaysiat, Indiar mazé dui nosol ói giyé goi. Manúic beggún ki, mani itattú bafottú hagos nái, fuattú hagos nái, natittú hagos nái, kessú forisoy nái. E forisoyore, Rohingya forisoyore keéngorí añára kuitta aníyum, ar digitally keéngorí ibáre preserve goijjum. Aijja digitally añára medium mazé boiyóre hotá hoóidde né. Añárattú zodi uggwá ekkán decór ejazot lagito, YouTube no tákito bóle ekkán decór ejazot lagito, television mazé hoitto. Baiththá gorí hoóidde. Te endilla bout technology kessú ham gorí fare de, añára jinis yiánoré goríbolla sair. Ar zettót ekkán identity ai zaibói goi, héçe bútore keéngorí añára cóñço moñço facility keéngorí diyum maincóre. Kessú bankor transaction keéngorí gorí faribó, ya kessú jinis online ot ya offline ot keéngorí kini faribó. Ar héçe bútore uggwá educational platform banai, Ar Academy yar agottú hoiyí, kessú maincé keéngorí fonná fori faribó. Ke iskulot zai no fare de keéngorí fonná foribó, online or mazé keéngorí fonná foriyóre, uggwá mobile engineer keéngorí boni fare, programmer keéngorí boni fare, inor mazé keéngorí ham gorí fare, ondilla gorí ham gorí, házaro dhilla online or mazé boiyóre gorí fare de ham asé. Toóu ham zominot gorá fore. Ibá uggwá new, noiya uggwá báfa, noiya torika loiyóre new generation olla uggwá kucíc gorí saidde, hámaha zoruri noó añára kamiyab óiyum de yián, ar hámaha zoruri noó añára nakam óiyum de yián. Te Allah, kucíc añárar átor mazé, kamiyabi Allar átor mazé. Ultimate hotá óilde, e koumoré ar motta keéngorí añára tuliyum, ekkán identity keéngorí diyum, ar ítararé kessú átor mazé keéngorí añára kessú, mani, saman diyum, zinor zoriya te ham gorí faribó. Identity mani tuáñra ekkán screwdriver di diya. Othoba ene education dir mani tuáñra uggwá ki di diya, añí uggwá plier di di. Toi screw tákile, plier tákile, tarfor honó mikká zaiyóre tuñí kessú, honó kessú, kessú lariyóre, kessú kotá bana fariba, mumkin zaiyóre. Main jinis óilde ground yián banai diye. Tóile ehón ei zonno ar ID asé, ibá uggwá Rohingya, uggwá añí Rohingya de yián proof gorón endilla uggwá ID asé, zedún bidecor mazé. Onorár hás gorí project ibá zedún diaspora, bidecor mazé manúic asé, ítaralla, Rohingya asé, ítaralla hoi mention gora accíl. Bilkul, yes. Website or mazé. Kiyólla decor bútore zeni Rohingya asé, inore añára bidecóitta no mani inore. Inore, in óilde decóitta. Ítarare Bormaye no manileyó, lekin ítara Arkanot asé, Arkan ítarar zomin. Bar kulor inor, inoró Arkanor zomin, lekin ítarare Arkanor honó hagos no de hísabe, añárattú kóde nize kóde hagos yián, nize kóde yián dóri raká foribó. Endilla Rohingya de yián hagos, ID, ekkán ID banon. Baade endilla Arcoin hoóde ibá ID yiánor uore, Arcoin na none cúndor gorí giya no falla. Ar ekka gorí yián simple term. Ar noile technical term estemal goille faror, one añárar fuainde research gorí, ere hossa fuainde youth ókkole yiánor babote zani. Bilkul. Toi Arcoin hoóde ibá, ere bútore bout dhilla system asé. Dóro, añára uggwá endilla uggwá system goríbolla buli ore saidde ke, Arcoin hoóde ibá, ya Ar token hoi, Arcoin hoi. Dóro, añí onore hoidde, ohón zamana mazé, traditional zamana mazé beci asan. Añí tuáñre hoidde, añí tuáñre 10 tiañ di. Thík. Ze somot 10 tiañ asé, tuñí 10 tiañ hín loiyóre hána hái faribá hon, ya tuñí e zura hoor kini faribá, ya sigaret kini faribá, zendilla mone hoó endilla gorí estemal gorí faribá. Lekin zibá añára ar coin design goijjí ibá exactly ze hamolla banair, e hamor maze estemal gorí faribá, oinno hamor maze estemal gorí faribá. Ibáre hoó de token. Foicá loiyóre token loiyóre forok yián dahái de. Añí hoóidde añí tuáñre 10 dollar ibá didde, 10 tiañ ibá didde, tuñí uggúa computer or uore course goríbolla. Toi tuñí híba loi sigaret hái no faribá ya. Híba loi zura zuta kini faribá. Toi yián ore specific ham. Ei jinis ibá banaidde specific ham goríbolla buli. Ken sigi añí one de dóro 10 tiañ diyo more, token diyo. Ji. Ebar ken añí ibá satola fan háite gele estemal gorí no farim, ibá ki system hondilla gorí sole de. One yián buzái faribá, ar correct, correct. Ibáre hoó de, ibáre programmable technology, ibáre mane program gorí fare. Héndilla dóro, bai, ibáre zodi aró traditional torika loi buzaile, héndilla hoó de maincé token de. Dóro, uggúa hotá buzí tuñí hono ekkán zagar maze, zagattú ar zagar maze bus loiyóre zor. Tuáñre ekkán ki dibo, ettán farci dibo, token dibo. Ei sirif yián loi tuñí hono hána hái no faribá, yián loiyóre tuáñr kessú hono, yián loiyóre bus or maze boiyóre ar zagat zai faribá de. Thík. Yián óilde hono ekkán hamor specific reason ma goron, take sói zagar maze tiañ ibá lager ne, sói zagar maze ham yián goron ne. Te añáráre, for example, hono uggúa organization hoó de ki añára 10 Rohingya fuare training goráibolla sair. Hén óile ítara ki goríbo, 10 token dibo, 10 ar coin dibo, zattú uggúa ar coin asé, íte uggúa course loi faribó. Thík. Te ítara hoi faribó de ki tiañ ibá añár ibá mane golot zagar maze no za. Te ibáre trace goríbolla buli zibá technology añára use gorí, ibár nam óilde blockchain. Ji. Blockchain ibá uggúa transparent, ibá uggúa system, ji, beggúne sai fare. Zene ki token ibá dibo, ibá hoi faribó de añí token ibá di, ibá ibáre diye, ibá fonná hoijje, fonná hoiyóre ibá ki faiye, hono ekkán certificate faiye. Ji. Te endilla uggúa añára system banaile, endilla ekkán platform banai fela faille, te yiánor zoriya añárar koumore fonná foraibólla, ya hono ekkán jinis dibolla, hono ekkán jinis goríbolla buli ore beci asan ói zaibo, uggúa system boni zaibo. Thík. Duniyar maze zedún dec asé, ín beggún system loiyóre sole de, zuban loi, hotá loiyóre no sole. Thík. Hétolla endilla uggúa añára system keéngori ekkán platform, ín ekkán decor ham. Ji. Lekin añára to dec nai, añára to hono de keéngori ore uggúa endilla platform banai faijjum, zibar zoriya añára koumor hañse faida keéngori foóñsai faijjum, yián báfitte. Buzi, boitte ami ki ehón buza giyé, tura mura onar general idea faiyé, satola Rohingya ID, ar ze Noar Coin asé, ar Academy asé, en website or maze zaile ódde cúndor gorí fori faribá, ere ki technology base óiye de yián. Te onarar ibá noiya ekkán idea, one nize bazi hoó noiya idea, te añárar maincólla noiya jinis ín. Te onara project ibá ki oinno hono mikká endilla successful óiye, satola token successful óiye, tokenization zen no hoór ibá ki oinno zagar maze successful óiye, onara to inspiration loiyó. Dóro, endilla ar ID, oinno uggúa koumottú hono uggúa to ID nai, endilla digital blockchain or uore ID banaiye. Te endilla success, endilla hono kessú inspiration loiyó de asé, ibá naki direct ei from scratch ekka noiya zero tula de cúru gorí, ekka noiya ekkan experiment ya otoba noiya ekkan biccác loiyóre onara yián cúru gora giyé. Ji. Ab technology hoó de ibá añára banai de no, technology ibá zendilla naki yar agottú oinno oinno jinis ókkol banaiye, er bútore Bitcoin banaiye, technology, blockchain banaiye, ítara banaiye. Ibáre añára sirif torika loiyóre estemal gorí de. Zendilla naki, iín óilde technology de tuáñra to átor maze ekkán horot asé, tuáñra átor maze hono gas asé. Gasore keéngori ore haçiyóre diya tuñí ibár loi hadira bano, ya ibár loi kutta bano, ibár loi ore kursi bano. Yián tuáñr moza. E technology inore estemal goríyore añára zibá torika loi gorí, yar agottú duniyar maze honikka ibáre no gore. Lekin kessú maincé ID banaibólla sar, zibáre KYC buli hoó, bank or maze estemal gorer. Ibá dóro, verification olla estemal gorer. Verification olla estemal gorer. Ar kessú maincé token estemal gorer, game olla estemal gorer. Token ibá tákile tuñí game kélai faribá, en hoór. Te añára PUBG kélar maze coin táke, PUBG maze, PUBG maze coin táke, ikká táke, endilla endilla ar bout jinis asé. Ar coin ibá héçe tuñí éçe gorí faribá, ibá ar zonore beci félai faribá, éçe online maze, virtual reality maze, mane, héndilla education platform o bout zagar maze asé, English or maze asé. Technology inore estemal gorí, English ore estemal gorí no fare de maincé, kiyólla inor maze Rohingya nai. Te ibáre añára keéngori ore Rohingya version banai. Dóro YouTube hono tuñí banai de no, añí banai de no. Lekin YouTube maze channel zibá noiya banai, ibá añí loi to tuñí banai de. Héçe Rohingya content bana forer, héçe Rohingya ham gora forer. YouTube platform free. Lekin héçe content tulibólla tuáñttu camera mara foribó, camera kina foribó, tuáñttu camera yó hono tuñí banai de no. Héçe bútore zibá story asé, ibá añára banai diya. No buzó, héçe zibá story line banai, technology ibáre estemal gorí, ibá añárar idea. Ar idea ibáre sirif añára banai de no, ibáre dhoóñr dhoóñr university ókkol asé, añára to alhamdulillah ehón ancto, nowan, 10 university asé, añárar fúañti ham gorer, 10-15 technological company asé, ítara añárar fúañti ham gorer, héçe bútore dhoóñr dhoóñr other organization, United Nation asé, iín beggúne ki gorí sar, check gorí sar. Ibá keéngori ore goríbolla zaibolla sar de. Honikka en no hoó de ki ibá no faribá no hoór. Hoó de thík asé, ibá kucíc gorí so. Honikka de hamore yar agottú, internet or agottú, honikka kucíc goijjé de tolla faijjé de. Camera banaibar agottú honikka kucíc goijjé de tolla faijjé de. Ar honikka no goró buli ore añára gorí no farim de, yián hono giyan no, yián hono hotá no. No fare de, étalla buli óre añára ibá gorí de táke fariyum. Tuáñre hoiyí yar agottí yó, kamiyab óon yián añárar átor mazé no, kucíc añárar átor mazé, kamiyabi don Allar átor mazé. Ar lekin eddur biccác zorur asé de, kamiyab hámaha zorur óiyum, sóor edde doure. Hámaha, incállah, onora yián kamiyab ó, añára yó acá gorír. Ei arekkán hotá óilde, onora ehón ibá honna hoddúrore kamiyab hoó de asé, tóile onora hoddúr progress hoddúror mazé asó, mane onora ehón ar ID zennó system asé, ibá banaite, ibá hoddúr óiye, banaiya óiye, ar ho bosór mula bútore iín banaiya óibo fán lage, kiyá hoilé onora yar age ibár babote ebbar video tuli de asé, tóile ho bosóror, te onora mazé ya, mane ho bosór ba progress, hoddúr progress ot asó, ar ibá ho bosór bade goi aibo fán lage, onora hoódde system iín beggún tokenization, zenni token, ar coin or system, zenni coin iín loi estemal gorí healthcare access gorí fare, maincé fonna access gorí fare, education access gorí fare, te ID ibá loi re maincé Rohingya de enot ID ibár uore base gorí re Rohingya ID, tar academy asé. Iín ho bosór olla, ya ehón hoddúr progress asé, ar ho bosór zai bade, eggúa óiye, mane motamuti óiye, hoiyóre hoi faijjum añára. Estemal gorí faijjum, mane estemal zani faijjum. Ji, ji. Beci añára ham cúru goijjí de 2018-19. Toi ei 20-r bútore. Lekin zettót mazé covid aigiyé goi, corona virus aigiyé goi, gura duniyait aigiyé goi, maincé ibár uore ham no gorér, kiyólla beggún zar zar bútore neli no faitto góror mazé, dec ókkolot, decot ar decot zai no faitto, ibá 2 bosór yián toi mazé tíai gil goi. Lekin añára toóu do héndilla covid or októr mazé do, añára alhamdulillah añár ID mazé beci research goijjí, ibár uore ziba architecture asé, héndilla gorí banaibó de. Uggúa Rohingyare, Rohingya keéngorí verify goríba. Zete mone hoó de goli no fariba system or mazé. Uggúa Rohingya, tuñí Rohingya hon zagar, Mongdur ne, Busidongor ne, Akkabor ne, Fattorkillar ne, no buzó, Cokpiyur ne, Horiyar tuñí. Accá. Ibáre keéngorí hotá asé, onora zeto yián goijjó hoór. Ji, ji. Yián ekkán beci giya ó, esatolla Rohingya uggúare Rohingya den keéngorí verify goríba. One keéngorí otto óiba yián esatolla. Ji, ji. Dóro añí Rohingya hoiyí, Rohingya hotá to zane ite. Hoito hodún hotá no zane. Hodúne Rengu hotá din Rengu, Borma hotá, Saudi Arab din Saudi Arab hotá, bilkul. Pakistan din Urdu hotá, bilkul. Rohingya hotá no zane ite. Te itar bafma yó eçe óiye de no, Arkanot óiye de no. Te one ibáre Rohingya ói verify keéngorí goró, one ibá eggúa system banaiye niki, one bilkul, bilkul system banaiye. Hétolla añára je, hétolla iín beggún system bana foré. Dóro ekkán decor mazé do ID system. Tuñí Bangladecor lo, Pakistanor lo, hono decor lo, ekkán ID system banaite do tará to 20 bosór, 30 bosór lage. Gura zedún tará decótte asé, iín beggúnor system ot aníbolla, iínor gori verify goríbolla, hétolla añárattu system nai de no. Endilla hono añára ibá noya gorí banaiye de no. Ajkal dóro tuñí Rohingya uggúa zodi UN or mazé zaile, taráttu system uggúa asé verify gorí de. Tuñí Rohingya, keéngorí Rohingya de. Ibá to hagos nai, document nai. Ibár hotá loi, te ere bútore verification system banai de bútore añí to nize de United Nation or mazé, UN or mazé añí 5 bosór ham goijjílam. Ere bútore añí uggúa de model banaiyum. Rohingya uggúare tuñí ibár zuban loi check gorí fare. Thík. Zuban no zanile ibár egana guccí loi check gorí fare, ibár haro fua, haro egana, hon decor, hon zagar. Ar ibár culture loi check gorí fare, ibár hána hondilla, egana guccí hondilla, sairgúa fañsgúa parameter asé. Ji. Ibát bazile, ibát no bazile, ibát baze, ibát no bazile, ibát. Rohingya zodi tuñí óiyo de óile, hámaha tuáñttu kessú no. Endilla fuain añára lot faiyí de, zendilla Rohingya ek fóñta no zane. Lekin ibá uggúa uitaró zeçaró fua, uitaró fua, ítaró fua. Zeçáiye nai, fuaye nai, Rohingya no zane de óile, ibáre honikka vet gore, ítar zeçáre añí sintam, añára faijjar manúic, ítara neli aigiyé de beci deri ór. Ekkana process, ekkana delay óibo, ekkana duk óibo, lekin fai zaibo zorur. Ji. Lekin ibá hámaha uggúa system asé. Ibá uggúa, ibá do uggúa human verification insane goríbo de, ibá de technology alok jinis asé. Ji. Toi, tarfore hiya iín gorí baade, ento aró bout lamba, of course, ere podcast ma hoile bout lamba. Toi iín system, ibá uggúa borabor añára system banair. Accá, iya baade technology asé. Te hintu añára Arcoin zibá asé, ibáre already launch goijjí, ibár uore añára report banai, university ókkol golai, University of Singapore, University of Osaka, inore check goijjé, tará yó. Fottík hotá añára ham goríbar somot ze dhoóñr dhoóñr zeçé niki organization asé, tarare fúañti rakí, taki endilla no fán, añárar gán añára ekkán ham gorí endilla no fán, taki international standard ore follow gorí ne, ISO ore follow gorí ne, hintin goríbolla. Toi ibár zibá niki ehón period asé, ibár mazé añára first pilot zibá asé, cóñço, cóñço, cóñço. Añára already first testing zenno asé, first testing zibá añára already gorí félaiyi 2022, 23, 23 or mazé. Ar academy launch goijjí, añára to códdo códdo foijjonto fonna, fonna óijje. Arcoin launch goijjí. Ibár mazé añára to 35 zon, 40 zon ibár mazé fuain aiccé. Ar ID r uore añára cóñço moñço uggúa online e mahán goijjí, ere 10-20 zon accíl. Toi ibáre second roll zibá gorír ibá, ibá ehón añára beggún ekku fúañti beggún olla no gorí. Kiyólla ibár mazé system down laibo, manúic laibo, edugún manúicor application tuñí handle gorí no faribá. Héen óile UN loi hotá hoó foribó, iín ó edugún ham asé. Toi añára zibá second round or mazé, em dóro ibár mazé añára 5000 manúicore target goijjum. Ar uggúar mazé 10,000 manúicore target goijjum. Accá, level by level. Level by level, aste aste, zeddúr añárar capacity tákibo, tuñí báfo zo, 5000 manúicore zodi verify gorá foré dóile, beggúnore zodi uggúa video call gorí check gorá foré dóile, tuáñr to hodún manúic laibo. Arkanor mazé beci long term project, ibá long term project, ibá thík óibo de no. 2 bosór. Kintu ibá ekbar ói aibó incállah. Incállah ói aibó, lekin lamba process. Endilla keda honó keda, zendilla keda decóre thaniyóre, aniyóre, bodi sodi giyé de inóre, istiri mari uzu gorá foré. E koum ibár ham beggún cíyak ói giyé goi. Ekkán, ekkán, ekkán istiri mari mari ore. Ibá project ibár ekkán, ekkán part, ekkán, ekkán sazala idea hoó de ibá ekko bointe, ekkán decóttu to banaite 20-30 bosór lage, 20-30 bosór lage, yes. Endilla ibá digitally, technology hísabe hára óibo, kintu ekko lamba time lagi zaibo. Lamba time laibo. Ar ekkán notable question asé de, ekkán sual asé de, mane note goijjílam de mui onorar website saiyum de, onora ibá satola pilot program zenin goijjó, report hodún nelaila satola, report or mazé yo ar onorar website or mazé za ma gura mikká mention goijjé asé, ibá cúdu Rohingya loi pilot no goró, cúdu Rohingya no asé, satola Bormattu manúic asé, Yemenottu manúic asé, Siriattu refugee ókkol asé. Te inolla asé, te onorar project or nam óilde Rohingya project, onora ki target beggúnore goródde, beggúnolla uggwá asé, dun duniyar mazé refugee asé, beggúnolla uggwá system banaite sódde, naki Rohingya lla specific ibá? Correct. So, ere hotá óilde ki bole óile, añára zená naki Rohingya ar ID asé, yián óilde specifically Rohingya lla óibo de. Rohingya ye sirif Rohingya ID faibo de. Lekin zibá token system asé, tarfor Ar Academy asé, fonna asé, honó uggwá manúic uggwá aiccé de óile, ibá to Rohingya cíkite mone óile añára uggwá system mane Ingras uggwá aiyé Rohingya cíkite mone óile ibá Rohingya cíki faribo. Ibá token estemal goitte mone óile ibá estemal gori faribo. Tumi market or mazé zaile fucá honó endilla banai no fariba, sirif añáre tumi estemal gori de dila. Ibá loi tuáñra bar hole kessú kini fariba, ar zone estemal gori de dila faribo. ID ziyán asé yián tuáñr óibo, lekin hér bútore zenin services aibo, ín beggúnolla óibo. Ar yiánor keda model óilde ki bole óile sirif añára zodi banai tákile, ibá añára ki ói zaimbe, añára uggwá alok gori box or mazé zaimbe. Añára oinno koum loire interaction gori no faijjum. Etolla ibáre parallel fottí jinis loire connection gori bolla. Sirif ID ziyán asé, yián Rohingya faibo, zenin services asé, ín oinno koume gori faribo. Ar hás gori manúic un, zen tara naki añárar dóilla duk far. Endilla añára UN ore yián di. Dóro, añárar dóilla Syrian e duk far, Kashmiri ókkole duk far, Falastini ókkole duk far, Yemeni ókkole duk far, hítara eze estemal goitte mone hoó de óile estemal gori faribo. Thík asé, buzí faijjum. Mor sual ete onottu ehón boitta mikká furai giyé, hás gori onora ibá zodi kessú boniyóre aiccé de óite gele hoito time laibo, onora mehénnotot asó, kessú boniyóre aiccé de óite gele mottu sual aró beci táito, hoito ibá estemal gori gori. Ehón tura mura ete awareness, ete zani faribo lage, sokka idea faiyum ete, onottu yián buzar lage. Onottu kessú zodi ere oinno kessú mui miss gori felaiyum de Rohingya project or babote kessú add goribar, táile one batta gori add gori di fariba, ere kessú zodi añárar manúcottu zanon sai, youth ókkolottu zanon sai, otoba oinno manúcottu zanon sai. Ji, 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 ji. Toi, Rohingya project óilde uggwá koumor beci boro project or bútore. Kiyólla sirif añára hotá hoi hoi tákile, itar dorza baijjaiyére, uitar dorza baijjaiyére gori gori tákile no óibo. Añárattu kessú átor mazé, suru saman átor mazé lowa foribo. Ere bútore ki? Añára ID keéngori banaiyum, añára fuaindore fonna ola keéngori banaiyum, añára kessú economy keéngori doro goijjum, Rohingya ye online or mazé keéngori business gori faribo, Rohingya ye tarfore ki hoó de, hospital or mazé zaiyére keéngori elaj gori faribo. Endilla kessú añárattu service ore don beca beci zoruri. Hé hísafe jinis iín añára aste aste uggwá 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 building banai de. Noya noya zen tara dec asé, gura gura zen dec asé, dec iínor mazé udda tarattu hospital system nai, tarfore ID system nai. Tarattu udda aijjó 20 bosór, 30 bosór, Africar mazé endilla dec asé de, aijjó ID nai de udda bout age asé. Africar mazé endilla koum asé de, aijjó Unicode no óiye. Africar mazé endilla koum asé de, Kuranore aijjó translate gori no fare. Aijjó uggwá añára endilla mozlum koum ói baade, endilla duk fai baade, endilla zulum gori baade, Allaye añárare Kuranore translate gora faiye, Rohingya zubanore Unicode gora faiye, ID r uore ham gorir. Añárattu alhamdulillah aijjó 10-12 wá media asé, bout dilla ham gorer, fuain ókkol Turkit fonna horer, Malaysiat fonna horer, iín óilde añára theng di fari de, Allaye añárare céçe tok banai diye de, iínore añárattu kodor goron sa, iínore añára izzot goron sa. Idea hoó de yián cóñço de dhon no táke, idea re estemal gori ham gori zanile kamiyab. Alhamdulillah, yar agottú Arvision goijjí, ibá international level or mazé Allah dile, Allaye kamiyab goijjé. Kuranor project goijjí, ibá Allah dile Allaye kamiyab goijjé. Yar bade Rohingya zubanore alhamdulillah Allaye kamiyab goijjé. Rohingya football club uggwá zibá kúlile híbare oinno international level dec, oinno dec loi añára bout dhoóñr dhoóñr organization ókkol loi kélai. Rohingya project incállah rasta ibár mazé ham óibo, kamiyab óibo, beggúnor dua lager, ar hás gori support lager, ar ibáre onora buzíbolla buli kucíc goró. Incállah. Project ekkán gori buzito asan noó, lekin asan óile, ham asan óito buli beggúne gori félai faitto, asan noó de tolla ibá gori no farer, añára goriyum, incállah. Onora saite gele endilla asan óito endilla baithta baithta óto onora YouTube channel, project ibá zoto beci dhoóñr ekkán mission, dhoóñr ekkán faida dibo de endilla hoór, te endilla óile onora baithta baithta gori manúcore educate ó gori faitto falla video banaiyére. Yián ekkán fikir táile de eriya. Thík asé, añárar maincé zani no fare, beci complex technology ókkol complex, inore simple maincóre hoito yián zana di faitto falla ekkán. Ana añára gorí, frequently no gorí de, hámica no gorí, kiyólla aste aste zeçé jinis boni aibo, añára aró gorí gorí zaiyum. Hono ekkán boni aiccé hoile banaiba de. Boni, boni, incállah, ibare banaibolla time beci estemal gora forer. Oh, yes, iba ma estemal gore. Baade hono ekkán endilla service estemal hoile ibare ma, iba kengori estemal gore, hondilla gori estemal gore, kiyót faida óiye de, aste aste time to time. Thík asé. Yes. Ham gorí baade hotá hoile beci cúndor. Ene hotá hodún hoi hoi ham no goríle cúndor no, hotá no, iyan babote aijjó beci information no hoi diri. Thík asé. Podcast mocuwarar ahir hissar ma foóñici giyí. Ahir hissar ma añára ehón añárar Rohingyar halot, Arkanor situation, ar leader ókkolor tiya, inor babote kessú mocuwara gorim, incállah. Añárar ehón Arkanor mazé lorai soler, aijja 6 mac lóti ói, ei Palestinor zennan mamela soler, yar lóti añárar Arkanot mamela soler. Añárar iyane dur hoito media coverage no far. Te hoito hodún añárar Rohingya bútore uddá edún hodún manúic asé, iyanor babote zana nai, time time update no sar. Te Arkanor mazé asé, ítara bair kule family loi giyé hísabe. Ehón Arkanor mazé hodún manúic asé, ino ehón buzí, ei Moge, zenno Rakhine Arkan Army, zenno ei ehón cóor ókkol loi loi feler, 17 wan, 18 wan, zenno Arkanor cóor asé, entu no wan hañsa hañsi cóor, tarar control ot giyé, zere ground ot ma completely military nai hoór, military camp ókkol, cúdu uottú ai mare hodún mazé. Te in aite aite ehón añárar gaçu fisai giyé, Rasidong loi felai, hoóre tara, ei Buzidong mazé ehón doromor soler, Mondur mazé asé, aijja haile, aijja Mondur mazé ói asé, tolla Buzidong mazé soler. Te ere mazé añárar hodún manúic, añárar hodún fuain asé, inore Bormai ehón simultaneous ubode guna lai hámaka military join gora foribo hoiyóre gura decor mazé, tabrilumor mazé. Te ere añárar Rohingyare yó hodún hodún zagattú dóri dóri golar, hodún hodún zagar mazé añárar manúic mojburan golor goi. Te ere ehón hañsatolla hodún hodún manúic ere golor goi. Ar hodún manúic hoito Arkan Army join gori feler, ar hodún hodún fuain. Te endilla ekkán situation ói giyé, ehón iyanor mazé, onottú iyanor mazé kessú comment goribar asé né, añárattú ki hoçé join goron sa, ki ibar join goron sa, ki ibar join goron sa. Endilla endilla añáraró hodún manúic asé, ere hodún ki hoçé join goron sa, añárattú ki sira gori gori, añárar ki añára join goron sa, naki itarara join goron sa, naki itarara join goron sa, onor stand ki iyanor mazé, ar ha, iyan nan one zainto sar agottú, iyan nan one, iyanor babote kessú hoó na. To iyan óilde hotar sobse beci hókolottú zoruri de iyan. Iyan óilde ki ehón instant. Añára emotar mazé, añárar zene niki activist asé, international level or mazé, añára beggún fail ói giyói, baiththá hotá. Iyanor mazé activist or iyanor mazé añára hoito dusra question ot aiccúm, abar fail ói giyói de, no, fail ói giyói de, ere bútore sobse boro wajah óilde ki bole, aijja edún maramari ódde, ói baade ódde, añára internationally, añárar zennan niki mosala asé, mosala ma añára light dhali no fari. Mosala iyanore añára international media ma tuli no fari. Gura duniyare zanai no fari. Kiyólla iyan hono Bormar bútore asé de itarar ham no, fiça hát de itarar ham no. Bar kule añára zentara niki activist hoór, zentara niki koumolla ham gorór buli hoór, field ibar mazé hás gori ore ki añára lobby gorir, awareness foida gorir, iyan to ham itarar uore fore to. To ei ham iyan zeto mazé itarar uore fore, iyanore hoddúr anjam di, hoddúr anjam di, aijja international level or mazé zere zai hoóde tuáñrar Bormar mazé hoóde zulum gore niki ar moto Arkanor mazé, en hoiyóre fusar lo. Añára to sirif Falastinor mazé gorór buli thaiji. Te hen óile añára bout kucíc gorir mani Falastinor case iyan de, Rohingyar case iyan kengori ore international level ot mani. Iyan óilde foila hotá. Dui nombor hotá óilde ki bole hoile, zettór mazé tuñí hoóde ki añárattú honnár mazé join óile bála óibo, ibar join óile bála óibo, ibar join óile iyan. Te iyanor sobse, iyanor agottú ekkán hotá asé de, iyan óilde ki bole hoile, Rohingyattú lagedde ki iyan óilde zoruri. Lagedde hé mutabeke tuáñttú join ówa foribo. Rohingyare aijja gura 40-50 bosór fán engori zulum goijjé de ottór mazé kessú manúic añárare 1982 or mazé, zettór mazé añárattú añárar nationality hári loi félaiye, zomin hári loi félaiye, añárare ki bana félaiye, hoódde tuáñra zomin iyanor hókdar no, iyan hoiyóre zettór mazé loiye. Héttor mazé bout maincé ki goijjíl, kucíc goijjíl de ki bole hoile, añára Bormar fúañti miliyóre kengori ham gorí. Añára Bormare, añára hoijja diyóre, engori fari Mok loiyóre mili, hodúne Mok loiyóre mili ham goijjé, ar moto hodún Borma loiyóre miliyóre ham goijjé, NLD r fúañti ham goijjé, USDP r fúañti ham goijjé, Mogor fúañti goijjé, bout dilla goijjé, ar gura lamba añí detail or mazé no zaiyum, lekin hotá óilde ki bole hoile, ki Rohingyattú clear no óilde ki bole hoile, taráttu gora foredde ki. En clear no óilde hamor zoriya dahá zar. Kiyólla dahá zar de, ki añárattú ki ehón baiyóre dóro 2012 mazé ze marawa añárare dilo, yar agottú 94 mazé beci manúic neli giyói, 2012 mazé ze marawa dilo, 2016 mazé, 2017 mazé. Ar international report mutabek hoódde sirif. Añárar intu aró beci. International report hoódde ki 80,000 maiyafuaindóre rape goijjé. Añárar mutabek to 1 lakor uore fara giyói goi. Fuaindóre oinor mazé mela maijjé. En goijjé, on goijjé. Edún gorí baade añára gura koum hísafe aijjó zodi en clear no deki, añárattú ki Arkan lagedde, naki añárattú ki Bormar mazé hók lagedde? Simple. Age foila sual. Koum bútore asé din, bar kula asé din, tui ehón yián clear ówa foribó de ki buli hoile, añára dáiyo saiyí, Malaysiat dái saiyí, Saudi Arabot dái saiyí, dáiyore 70 bosór, 80 bosór fakkaiyore, dóro zenin Saudi Arabot giyé goi, zenin eçe giyé goi, 70 bosór fakkaiyore dóiba ta giyé goi. 70 bosór duk gorí gór banai, edin beggún cétta gorí diba lage. Malaysiar mazé zaiyé, entu ar mota Americat giyé, entu fua uggwá ar mota endilla giyé goi. Añára ódde dái, dui dáiyore ódde añárar mosola aijjó hal no. Hén ódde óile dáiyore mosola hal nor, ek nombor. Hén óile itare join gorí, uitare join gorí, iyaye mosola hal nor. Inor sobse boro óiye de hon hoidde ki, añárattú hon ki Bormar mazé hók lagedde, naki Bormattú añárattú azadi lagedde? E hotá yián honikka clear gorí no hoór. Azadi lagedde óile íbar toiyari alok, hók lagedde óile íbar toiyari alok. Te koumottú jinis yiánor mazé consensus mazé aá foribó de, húcor mazé aá foribó de, hon ki gorá foribó de. Añárar ham óiye de mojburir uore. Ehón aññí uggwá toitta. Ar bout endilla manúic asé de, mane degree fori félaiye, master gorí félaiye, PhD gorí félaiye. PhD gorí baade, atikka ekkán iyór mazé de ekkán duanor mazé ham faiyé de óile, 2 maicca, hoó de añáttu beci zoruri, aññí iyór mazé ham goríbou. Ar moto uwá ham goríbou. Guñça 10 bosóre, 15 bosóre PhD gorí félaiye, honó ekkán jinisore set gorí no fare. Kiyólla? Moukar uore zene ki ekkán faisala lo. Ítattú mouka bodolile mottor faisala lowa foribó. Hálotor uore ze faisala lo. Hoó de, hálot endilla hóraf, etolla aññí iyór mazé ham gorí di. Ar uggwá manúic asé de, ziba fonna foijjé, hoó de ki aññí uggwá, añáttu doctor bana forer, añáttu uggwá professor bana forer. 2 mac búka táki bóle 2 mac búka tákim, 3 mac búka táki bóle 3 mac búka tákim, lekin aññí uggwá professor boniyum. Kiyólla íbattú set goijjá asé, target set goijjá asé, vision target, vision set goijjá asé. Ehón yá hén ódde óile koum íbattú yá dua. E duggún fiça fori baade, e duggún mair hái baade, aijjó añára yián zodi clear gorí no fari de óile, aijjó añárar bútore hoijja yián soledde óile, ki añárattú Bormattú hók lagedde, naki añárattú Bormattú azadi lagedde? Azadi lagi dile hondilla, hodún de añára azadi gorí, añárattú honó takot nai. Kengori, kengori ore gorí? Arkan Army ttú eduggún army asé. Arkan Army ttú eduggún army yián asé, yar agottú no accíl. Lekin Arkan Army ttú agottú dile clear to añára Arkan azad goijjum de yián. Rohingya, to Rohingya noóile ekká fara zagói, noóile Butiyanot fara zagói, noóile añára Butiyanot fara zagói, to yiánor zoriya añáralla buli ore dhoóñr, dhoóñr mosola ói giyé. Bormar military ze zulum ín gorí ore ehón manúic ódin golar. Muúmikká zaiyóre beci manúic ódin añárar hálot ehón hóraf. Añárar hálot hóraf de noó, muúmikká hálot aró hóraf óibo de. Bormar militaryr mazé hodún zen tará golar, ítara hodún mori zargói. Ín na dinolla mori farer, na decolla mori farer, na Borma hísafe morer, na Rohingya hísafe morer, ki hísaf loi ene sunnagun. E durut mori zargói de. Hono giya sára, hono wajá sára, hono moksod sára mori zargói. Accá, ar hodún hoó de ki Arkan Army loi, Arkan Army dine raite añárar gail diyat asé. Dine raite añárare kala dhakat asé, Bangali dhakat asé. Añárar bout maincé hoó de ki tuáñra ítarare hoó de giya no dhaikkó, Mok no dhaikkó, ítarare Rakhain dhaikkó. Accá, ítarare bóle añára Mok no dhakítam, añárare ítara Bangali dhakibo. Te añárar stand ek zaga clear no óire añára. Añárattú guñça ehón koumor bútore uggwá program yián gorá foribó de ki, ki añárattú ehón Arkan lagedde né, naki Bormar hók lagedde? Héen ódde óile añárattú hondilla gorí ore saçai bebisa foredde, hondilla gorí ore foundation diya foredde. Añára to bout dhilla kucíc gorí sai, ehón muúmikká aró beci complicated ói zaibói. Bormar yián muúmikká zin plan asé, yián tuáñra hóraf. Añárar manúic zen tará naki zaiyóre eçe, zin, to aró yián mazé ehón ekkán mesal, baiththá gorí ore beci zoruri yián diya foredde. Folostinor bútore ze mosola gín ehón ór. Folostin ókkole hókkolottu beci gail hare de faro né? Zen tará naki ehón Israilore marer, Hamasore gail de, hókkolottu beci ítarare gail de. Kiyólla? Hoó de tuáñra zaiyóre kuththá goi né, tuáñra zaiyóre kuththá mottor to añárare marer de. Accá, no, kuththá no foredde, te ki gorá foredde héen óile? Ar hodún hoó de international level or mazé ítara, Folostinor bútore hoó de dui part no ni, hoó de añára hoó de ICJ mazé zaiyum, International Criminal Court ot zaiyum, eçe zaiyum, eçe zaiyum, ítarar ham no ór, ya ítarar, ya court hodún bout. ICJ, UN, iye ki part, Folostinor mazé ar hodún lorai gorí dec loi, ítara hoó de félai giyé de no, ítara kessú gorí no fare, ítaralla, ítarare zene naki border line goijjé, border in beggún baijjaire, báñgire, ítarare kunar mazé loi giyé goi. Hotá buijjó né? Te iín ó hoijjá íba de, íba sirif añárar bútore no, hoijjá iín héçe bútore héçe asé. Zettót mazé tuñí zaiyóre uggwá boñça begói, ar hodún hoó de ki tuáñra aijjó toiyari no goró. Full toiyari no gorí zaiyóre sára boñça golla. Full toiyari hoó de kiyóre hoó de? Tuáñttu tank lagedde né, tuáñttu helicopter lagedde, tuáñttu asé. Tuñí loiyó né, ítara tuáñttu missile táibo. Ar hodún loiyó né, yar tuáñra hodún dhoóñr tákibo ítarattu. Íba continuous lorai íba solot táibo. Mojburi. Honíkkere tui fura toiyari goríyo no faribá, fura mariyó no faribá. Toi eçé iínor beggún agottú ki de añárar asasi ehón ekkán yiánor mazé zoruri hotá óiye de ki buli hoilé, ki koumottú ehón Arkanor mazé ki gorá foredde, añára ene koum hísabe hoidde, beggúne hoi fare ehón añárattú ki lagedde. Añárar international forum or manúic usarlo, tuáñrattú Bormattú hók lagedde. 1 lak maiyafuaindóre zodi añára rape gorái, decór fara beggún fura di félai, manúic beggún eddók mari félai, eddók murat mori giyé goi, ar eddók fanit mori giyé goi, ín beggún moriyóre 3-4 lak manúic zaya goríyóre, Bormar nationality endilla mongo óiye de niki, añárattú yián luwa foredde. Hon jinisor uore loidde? Iyanor counter argument ekkán táibo de, satolla, dec ekkánor azadi faite to manúic mora fore. Mane hon ekkánor hók faite to lorai gorí luwa fore fottí ekkánor maze. Bilkul. Etolla manúic mora fore, giya fore. Endilla ekkán counter argument, endilla ekkán hoi fare maincé. Bilkul endilla hoibo. Ata añára to ze edun mojje, yala kengori lon sai, enta aijjo solution honikka hoi no fare. Ekkán solution ehón beggúnor matár maze asé de yián ki, beggúne lorai gorí lode, fottí ekkán decót to fottí ekkán azadi beggúne lorai gorí lode. Honikka magi gorí dile, beci nai o, hom o beci endilla lorai gorí hámaká lowa fore. Sóiya, Folostinor mamalagan so, Folostinor mamalagan gura duniyar maze endilla ekkán dec nai de, itarare ehón support no gore de, musolman decor bútore ei mosola hal gorí fanne. Folostinor namor maze 10,000or uore organization asé. Kiyé tiya tuler, kiyé dandar ham gorer, kiyé in gorer, aijjo itarar mosola hal ói faijje né? Hal ói no fare. Itarar bútore sirif Hamas uggwá group no, itarar bútore 800 group asé. Tarar bútore hoijja asé to de. Genocide or motolob ki hoór né? Genocide mane uggwá koumore ar uggwá koume hótom goríbolla planning in gore de. Aijja same biyaram in añárar bútore. Rohingya ezonore ezone biccác no za. Group ibe ubare no mane. Zenin decor bútore asé tara kengori ezone ezone manibo, bar kole zenin international level or maze tara ezone ezone no mane. Yián hono ar motto añárar leader or goloti no, yián buza foribo. Añárare generational programming gorí goijje de. Bormar hókumote añárare endilla gorí goijje de, endilla giyar bútore, endilla oinno koumor bútore. Tumi Kashmirir mamala yián so. Kashmiri duwa bái tákile ek bái hókumotor loi ham gore. Báiye báiye hoite hoite. Ek bái to, dui bái ne, tara to tinno organization. Folostinor to dui bái ne, tara to sairgwá organization. Ek bái to tinno organization, ite italle no bone, ute italle no bone. Genocide or jinis óiye de ki buli hoile, gura koum uggware kengori ore tumi hótom gorí félai fariba. In ultimately faida hon óibo de? Unity no ówan gorí donire, mane unity no ówan, tarar demakor maze uggwá vision no táke fán, tarar demakor maze ham ekkán no táke fán, tara ekkán jinisor maze baf no táke fán, tarar bútore hoijja táke fán, in tákile na. Tákile, ha, in táka, tákile na tara, Uitara kamiyab óibo de. Zibare divide and rule buli hoór, ziba aijja añárar bútore goille, sirif iba añárar policy iba kálai de no. Endilla British e kálaiye yar agottú, endilla giya Kashmiror fúañti kálaiye, Muru Musolmanor fúañti kálaiye, endilla Kashmiror, endilla fottí jinisor inore zanona na beci beci zoruri. Te yiánor mane hono añára kamiyab no óiyum de no. Age Muru Musolman óile Filipin, Filipinor maze zene Musolman asé, inore endilla gorí zulum gorer, endilla Uyghur Musolman asé, inore endilla gorí zulum gorer, tarar bútore hoijja kálai diye de. Te yiánor mane hono kamiyab no óiyum de no. Kamiyab añára zorur óiyum, lekin kamiyabir agottú kede jinis asé zene de ki, tui zodi biyaram dóri no faille, tui ocud ki diba? In añárar leaderor goloti no, in añárar ham goredde hítarar goloti no, ítarare duc diyore faida nai. Duc dile endilla oinno koum óiye de, ezone ezone duc dedde de. Hámaká. Te duc no diyore ki goitto? Táile duc gora for de ki? Ói de ki buli hoile yián honikkar goloti no, añárare Bormar hók, añárar ducmon óiye de, ehón manúic focus lori giyé goi. Rohingya ezone ezone ducmoni gore de, añárar ducmon Rohingya no, añárar ducmon Borma, añárar ducmon Mog. Ítara añárar marer, Bormai añárar marer, Bormar military mane añárar to tinno ducmon on. In tinnore eri diyore, Rohingya, Rohingyare ezone ezone kengori ore hótom gorí félai bóle añárar jinis iba ma giyé goi. Yián añárar motto Rohingyar goloti no. Yián añárare programming endilla gorí goijje de, ibe ham goredde ya. Ze tablet añárare hábai diye, tablet ibe ham goredde ya. Buzí faijjí. Hotá buzí faijjó né? Toi añárattú yá daba, biyaramore ar gare beci clearly identify gora foribó. Añí zendilla gorí ore dóri diyore buzai di fari, endilla buzai diya foribó, engori buzai di. Ji. Añárar ducmon Rohingya no. Zentana niki Rohingyar ducmon buli thárar. Ó itara kalla hátiyar dóijje, itara kalla group iba en goijje, uba en goijje, group zetu óibo goi. In añára ezone ezone ducmon no. Añárar ducmon óiye de Mog, añárar ducmon óiye de Borma, añárar ducmon óiye de Bormar military. Simple. Yián age maine ma clear goró. Arkanottú Arkan lagedde né, naki ar Bormar hók, Bormattú hók lagedde? Ar hók magodde hattú? Zene ki tuáñre golar mazé suri, suri dile, tuáñr mar sin asé, suri, suri maijje, tuáñr fuare oinor mazé félai diye, to hók magile to faiba de né, diba de né tuáñre? Naki no diba? Ar honikka endilla loi de asé né nai? Héen óile añárattú ar motta ki gora foribó? Gura koumor bútore ar motta rethink gorí, shape gorí ore. Añára honodin giya beggún ekkán hotá ma ai no faijjum. Ai no failleyó, lekin beci se manúic aá foredde. 100% aá no foribó. Abi yiánore añí tuáñr kete jinis ma, añí kete jinis ma buzai. 300 manúic, 300 manúicore, 300, 400, 500 manúic ekkán plane or mazé, dhoóñr plane or mazé uçí fare. Ére duwá pilot, uggwá pilot tákile ói zagói beggúne foóñsai fele fare. E koum ibár bútore 40 lak manúic así añára. Horó dhor gorí gorí. Entu zodi sirif 1% manúic tiyar dóile, 40,000 gó manúic tiyar dóile, Arkan azad gorí baade Arkanore oinno hoda unnoti dec asé de, yáttu aró añára agori faijjum. Sirif cótkara uggúa manúic tiyar dóile, cótkara uggúa. Accá, cótkara uggúa manúic tiyar bóle, cótkara addán tiyar dóile 20,000 manúic. 20,000 manúic zodi tiyar dóile, cótkara addán, half percent manúic tiyar dóile, Arkanor motlob, Arkanor moksod, Arkanor direction, Arkanor moksod, in beggún bodoli félai faijjum. Yián jinis diyan dóro. Hámaká. Itará yó hoó de, entu guraguri cúru óiye, aijjó to 20, 50,000, 60,000 asé, hoito estimate gorí diyé de, ehón Arkanor no manúic ókkol félai zará. Te no, yián to golot, yián to propaganda gorí de, táke manúicoré dhor lagaibálla. Itará to sob foila 4,000, 5,000 manúic accíl, añára to ehón ziba accurate report asé, iba bec homai itará to 15,000 gó manúic asé de, ar odún volunteer. 15,000 gó manúic, Mog hísabe. In loire gura no manúic ókkol félai. No manúic ókkol félai. Ham gorí zanile itarattu kessú cíko. Yián mane hono ducmonottú cíki no fare, ducmonottú cíki fare. Añára ducmonottú cíka fare. 15,000 gó manúic asé, itarattu 25,000 manúic nai ettu. Hodún beci, hodún 80,000 dói zaibo, estimate gorí diyé, propaganda gorí diyé, propaganda gorí diyé, ar zone dhor lagai diyé, bout hotá no hone, Amerikattu gín asé, uin asé, tuáñre duniyar matát bout, tuáñr góror bútore fúñc asé de bari cek gorí bari, bout hotá no hone. Dhor lagai diyé, hotá hoó de. Ar ekkán hotá asé, tóile añárar ehón manúic gaga buzí zon, tuddá cúllo, héte, yáni, hoddúr sóiyi hoi no fari, kintu maincé hoó buzí zon loi kol goille hoó, cúllo 1800, 2000 hañsé hañsé manúic ehón armyr mazé training lore, ehón military loi mili gorí. Toi añára ete general dhoóñr báfa báfi nai, eçe fottí din ki hoódde ín no hoi. Toi edún manúice hoór, yián ekkán dhoóñr ekkán event añárar history mazé, Rohingya history mazé, sátolla military loi juan óiye. Mane guli dórer, cíker, training dórer, en hoile. Te ek time mazé, ya itará dóro no manúic ókkol lefalai hoór, itará hoito 15, 25 zon lefeli faijje dóro, eggúa time aiyére. Te lefalai hoile, eçe hodún Rohingya military agiya dóri, military hodún Rohingya to toiyar goijje eçe, ebe military dai ógoi. Te inore ki military proxy kélaibo né, ki kélaibo né, endilla eggúa situation ói giyé, mane endilla ekkán event ói giyé, yián mazé kessú comment asé né, hono yián añárar óito sai óiye de no, ói giyé, mane ehón situation moto ói giyé, yián mazé kessú. Bormar military ze, Onor mazé kessú añárar faida asé, ki gunari óibo de fore zai. So, ya, Bormar military ze strategy gín estemal gore, hín añára zodi, añárar moksod zodi clear ódde óile, añára hín añárar faidalla estemal gorí faijjum. Lekin añárar moksod añárattu clear no óile añárare estemal goríbo de, añárare tool hísabe añárare estemal goríbo de tará. Abi yián mazé hotá sai. Bormar military ehón ze suzuk gín tarare hodúnore bola zori gorí golaiye. Hodúne ar motta ar kúci kúci golodde beci asé. Busidongottu bout kúci kúci golodde asé, Monduttu golodde, ene Monduttu ene ekkán hom óile Busidongottu asé, ar Samottu zaiyére, untu Mamrattu, Fattorkillattu, zentu zentu fare gorí. Bormar game hono añárare hono basaibálla golodde no. Bormar game óilde ki añárare dhal banon. Añí tuáñre yá high level ot buzai di. Añárare dhal banon, dhal banaiyóre ehón Mogor bútore direct biyaram yián golai de ki bóle óile itará yá Bormar fúañti miliyóre ham gorér, itarare yá sirif itarare maribó de no, 2000 inore maribó de, Rohingya beggúnore mari félaibo de hotá. Ibá foila kéla. Dui nombor kéla añí tuáñre buzai. Dui nombor kéla itará zibá kélaibálla bóli óre sar ibá óilde ki bóle óile Bormaye Rohingya zeninore ehón hátiyar der. Itará tuñí hoibar ó, itarare hodúnore giya dóno der eçe, dana dóno der eçe. Ene dana no diyóre eder muúntu tiyóre manúic hodún mori giyé, 80-90 zon, ikká mari félar, ukká mari félar, accá. Yá baade gom gorí buijjó. Kessú entu Rohingya ókkolore zentará naki tarár loi óre beci wafadari ókkol ar, yar agottú bout manúic tabbe ókkol accíl, no buziyóre tabbe boni giyé. Itarare gula banaiyóre, tarare Mogor loi óre hoijja diya faibo, zenne añárar group hodún zentará naki Arkanolla ham gorér, itarareyó group hínoreyó, itarare mari diya faibo, ba añárar bútore hoijja lagai dibo. Toi zentará añárar bútore hoijja lagai dibo, itarare jinis yián buza foribó de ki Bormaye añárare ki bála lagar de yián ham, naki Mogor loiyó ducmoni gora ba Rohingya loi ducmoni, itarare ki banaiba laibo? Yá to añárar group goille de inore hodúnore forikká banaiba laibo, itarare forikká banaibar motto. Itarare forikká banai añárare hoijja dibo. Toi hono zonottu ín beggún hosara, ín beggún sák gorí félaibo, beggún hosur dua hoijja de ín beggún haçiyóre ekki gorí félaibo, uzu gorí félaibo. Toi en óile ibá itarare kélaiya. Eçe bútore táki óre baade zodi tarar hoillar bútore goli, tarar tui jinis loi baade, tarar gañthi zodi tui kobza gorí faijjó de óile, tarar ham tui tarare naddiya di faijjó de óile, uitarare naddiya di faijjó de óile, yián óilde añárar kamiyabi. Ín óibo de hoóñtte tuáñr zodi direction clear tákile, tuáñr moksod clear tákile. Añí ekká de ene baiththá moksod óile añáre uggúa hátiyar di, añí farar mazé loi óre giya goríyum. Yá gottú añárar koumor fuañti zettót mazé hátiyar dóijje, itare maijje, uitare dóijje, itare háitte ikká goijje. Ín enfaradi ham, tará hono organization goittó óibo de noó. Enfaradi ham goilleyó, ínor zoriya nuksan óiye. Maincé tarare gail diye. Endilla itara ki goríbo, itare gail dibo, itare mari félaibo. Itare mari. Te añárar hoidde, añára ekku zagar mazé jinis ín añára kuttiyare ain no farir. Hodúne Mogore sáñt dibolla sar, hodúne Bormare sáñt der, bola zori sáñt diye ebar. Ar hodúne Rohingyar bútore, hodúne héçe bútore dui tin fath ói giyé goi. Añára zeti din fani beggúnore harmonir mazé aniyóre moksodore thík gorí no fari, Cóñço cóñço event ege zowat táibo, hoódde iín aró hósara aró beci óibo, hósara aijjó cúru no, aró bout beci hósara óibo. One to ete, one juab diyó de yián loi to ar oinno sual hodún báfi raikké, iín ot de juab mili giyé, holar mossus lain de yián holar, añára edún siñça sitta ekbar ikká ói zagói, ekbar ikká en gora foribo, en gora foribo, en hoir. To ekkán simple ekkán last sual eriya, mane, esadla añárar hodún ehón leader asé, iín oi mossus nai de tolla hoito ekbar itará loi miler, ekbar itará loi miler. To ekkán yián ekkán simple, mane, esadla añárar hodún ehón leader hor, activist hor, zetará ehón media mazé giya, beci dahá zar esadla, te media mazé ei uçer fotidin. Te itará esadla honókkan tulile, zedún statement nelar, zedún organization asé, honókkan nelaile, cúdu military, military hoó. Te añárar ducmon to military no, Mog hoó, esadla Moge marer, esadla Arkan Army, Arkan Army marer añárare. Arkan Army marer esadla. Te cúdu military, military hoó. Te ehón hodún fara furi zargói, giya furi zargói, iín mazé deni mikká deni party marer de, yián zoriya furi zargói de. Itará cúdu ek part ore hosuri der esadla. Yián ki politically itará hoódde ki ar ekbar, ek time mazé Arkan Army fa felaile, zaga fa felaile, añárare hoito itará sai aibo, hoi ekkán ummid, aca yián loi, etodin ze ummid ókkol gorí aiccí añára, endilla ummid yián loi ere boi táikke de. Te yiánolla cúdu military re hoijja bana de, common enemy zenno hoór, ete zenno deni zonor enemy hoór itará. Te bong enemy hoór, íba mouka yiánolla boi táikke, mouka yiánolla hoi cúdu military, military hoór de, ar hon, yián honnán só ine, itará marer, giya gorer. Ar itará aca gorí só ine, itará yar age Muslim hoito, ya Bangali hoi feler, o tará, itarar zenno dhoóñr asé, dhoóñre nili ore Bangali hoi fare, Bangalire Bangali no hoi ki hoiyum hoór. Te itará yián uddá dahái de félaiye, mane itarar, mane te to hoçé miça nai hoó añárar hotát. Te aijjó de endilla stand lowannan ki sóiyi, naki yián loonor mazé hondilla, oi, oboicce añára to mossus nai de, yián endilla baiththá baiththá ói zargói, ikká loir, ikká loir. Kintu ehón ete gua lama time mazé esadla endilla mossus loonor mazé sóiyi ne esadla. Yián to ekkán to foila óiye de moksod, mane yá baade arekkán óiye de history. Mane añárare endilla bator musa beggúne daháiye. Endilla añárare NLD bator musa daháiye, añára NLD fisé duijjí. Yá baade ar motto añárare military zenne fucá keri diyóre USDP banaiye, tarar fisé duijjí. Ere bout MP accíl, in accíl, in accíl, in accíl. Nam honikka dóri dóri no, kiyólla game añárattú zettót clear nai, añára ar zonor. Añárattú zettót mazé mela nizor nai, añára ar zonor melar mazé natto bonni diye, in beggún natto gorí de, nattogiri gorí de. Yá baade ar motto Arakan Army loi mazé gom golai. Tarfore ehón Arakan Army zettót mazé marer, eddúr baade, edún gorí baade, endilla clear example táki baade, endilla clear fiça hái baade, zodi tuñí zodi Bormar hókumotottú, Bormar military ttú, NLD ttú, NUG ttú, ba Arakan Army ttú, ALA inottú zodi aijjó ummid goródde óile, mane tuñí aijjó beci sotoror báfa, ar tuñí gura fuainde sóonda galadde, hé duror mazé hotá, baiththár mazé buzaidde óile. Aijjó añárattú hono clear strategy nai de óile. Há, endilla hodún asé, añárattú clear strategy, clear baade tarár loi añára policy loi kélar. Añárar loi policy kélar de no, añárare gurar de. Bañsuri ítara bazar ne, piano ítara bazar ne, nasir din añára. Añárattú zeti din fán añára piano bazai no fari, ítara nasai no fari, añára tune or mazé. Ei de zibon añárattú in jinis gorí no faijjum. Añárare ebbar bator musa, NUG go mazottu bator musa diye. Yar agottú ar motto de ki, aijjó hono deal clear no, beggúnore tinno ol tula duri, tinno ol tula cúru diye, camp or mazé tula cúru diye, ere tula cúru diye. Tarar loi deal clear no. Ar motto ítara advisor hoiyóre golar, ar motto ikká hoiyóre golar, ukká hoiyóre goró, ham beggúnor fuañti, honikka loi ham no gorí táki de no, ham goró, lekin tuáñr moksod clear táka foribó. Añár objective clear, añí binna uçí ore e mazé emni, ere mazottu e mazé gua ice cream háiyum, e mazé engo jim, lekin zaiyum híyan mazé. Arkanore añárattú zettót loite mone hoór, ere hare hare céçi hísabe estemal goríyum. Añáre céçi hísabe estemal gorí no haçibó. Añáre tuáñra melar mazé aiyóre nasaile, nathok banaile no haçibó. That has to be very, very clear. Héno dóile zendilla activist óibo goi, honíkkare ere golot hoibor nai. Kiyólla nai de añára óiye de goi generational programming goijjá koum. Añára generational programming goijjá ki tuáñra goi nakiric koum, tuáñrar hotá sóiyi nai, tuáñrar zuban sóiyi nai, tuáñrar báfa sóiyi nai, tuáñra na ettefak kengori gori añára ki goijjé. Manúic uggware kunar mazé loiyóre fottí din hoile tui folo giyós goi, folo giyós goi. Engori tare generational iyan báfa ki óile, esatolla añárar ehón manúic dhoóñr, bair gorí dhoóñr, fonná asé, elóm asé, esatolla ítara zodi wrong decision loi mele, elóm tákon hon hottar to in boro jinis. Aijjó generation loi ki goijjé iyan ore zodi aijjó añára lorai gorí no fari, mane añára hoçé giya lorai gorí aijjó. Generational program, mindset tan loi zodi lorai gorí no fari, generational programming or mani do iyan, generational programming or mani ki, zar baf niki mozur accíl, ítar fua fonná fori ore kerani bonibo, dui tar mazé ode mozur táka foribo de. Mindset hoddé yián loire, elóm loire alok jinis. Mindset hoddé yián aiyé de hontú, tuáñr bahadurittú, tuáñr courage ottú, tuáñr himmotottú, tuáñr bafattú. Yíanottú kiliyar óiye de. Bagor fuain bonibolla kucíc goró, bilai sóu boniyóre, añáráttu íba óiye de bilai sóur teknik íbar hotá estemal gorí. Itará háñcor maze lugui tákiyum, uitará háñcor maze lugui tákiyum, itar fisé kélaiyum, uitar fisé fisé duijjum. Thík asé, añára tóile yían, podcast ottu beci lamba ói giyói, yíanor maze dúre, arekkán yían ekkán hotá hoó na, añára mosús táa foribó. Ar Arkanor maze, Arkan kiyólla yián zoruri asé, Arkanottú ki ki neele de, geopolitically Arkan kiyólla zoruri asé, Cinar Belt and Road Initiative asé, endilla ar uggúa Cina eçe ki banai de sar, esátolla Indiyalla hondilla zoruri de, ar Arkanottú ki ki ókkol neele de, hoddúr zoruri jinis de Arkan, hottór dhoóñr jinis de, hottór giya añárar dec Arkan yián hondilla important jinis de, yíanor babote onek kessú hoiyóre añára podcast ó fúrai feli na, beci lamba. Ahérottú zenan sual hoiyé fúraibolla buli, yián hoóde hókkolottór lamba gán yián. Kiyólla lamba gori, yián lamba gori hoón sa. Yián óilde hókkolottór hoóde gura duniyaittú Rohingya Arkanor dam no buzí añára asé. Gura duniyaittú Arkanolla fol ói giyói, Cina Arkanolla fol ói giyói, Amerika fol ói giyói, Borma fol ói giyói, India fol ói giyói, beggún eçe golibolla, eçe project goribolla, eçe golibolla, eçe project goribolla, beggún bafe Rohingya entú nelibolla fol ói giyói. 1970 lóti ore hodún Rohingya zedún duk Bormattú nelibolla buli ore goijjé. Ei dun zodi duk eçe táibolla goittó, etin añára Arkanot zai. Kiyé bóle añárar laine Bangladesh farai giyé, ar moto añárar laine India farai giyé, entu Pakistanot farai giyé, entu ki ar moto border laine Malaysiat farai giyé, ar moto Australiat farai giyé, hodún zola bútore goilló. Mani ze duggún mehénot añára goijjí, sirif Arkan nan ki azad goribolla noó, sirif Arkan eri dibolla. Kiyólla? Yiánor dam hoi no fari dilla. Arkanor dam añí tuáñre hoi. Arkan hoódde yián ettór ekkán zomin de, ettór ekkán zomin de, zeçé niki fañssán sówan dec sirif héçe bútore aiyé. Héçe bútore Qatar aiyé, héçe bútore Bahrain aiyé, héçe bútore Singapore aiyé, héçe bútore Brunei aiyé, héçe bútore aró bout dec, sairgán fañssán dec. Yar age tó añí uggwá episode goijjílam íbar uore. Arkanor zominor mazé zeduggún gas already discover goijjé, eçe 42 cánor uore block asé, kintu 19 cán block sirif fanir mazé asé, ar zominor mazé asé. Kintu diyan sairgán block ottú ehón gas nelar hone, Cinaye nelar de. Cinattú gas ín endilla zorurot de, Bormare Cina ín tiañ di baade. Ar kiyólla Cina ekkán beci dhoóñr dec, yíanor mazé manúic beci. Gas or sole de na, gas bongo, ehón gas olla ki ki ódde duniyar mazé, gas olla, petrol olla, to gas, hoijja ín beggún ódde kiyólla gas olla, petrol olla. Ítarattú zetumma petrol lage, zenne niki petrol ítara kine, Saudi Arab ottu kine, Iraq ottu kine, ín loi zaiyóre, hodún duk gorí Indian Ocean ottu loi zai, Strait of Malacca ttu loi zai, Philippine ottu loi zaiyóre, ín loi, ín beci lamba road. Ín ore baiththá goríbolla buli Arkanor mazé ítara uggwá project goijjé, Shui project, golden project. Duwá pipeline asé, e matáttu, ar direct Chokpi ottu loiyóre íba, Mitila, Titila, ín beggún cross goríyóre. Ar zeduggún hoijja óiye, eçe ín beggún Mitila, Chokpi, ín beggún hoijja eçe óiye de, kiyólla pipeline ore basa foredde. Uggwá pipeline ottu ítara gas loi za, ar uggwá pipeline ottu zeduggún petrol loi za, ín beggún entu dump gore. Yián ítaralla héndilla zoruri óiye. Geopolitically zoruri óiye, Arkanor mazé eduggún, añí to sirif gas de giyar hotá hoiddé. Ó, Philippines, ei zenna South China Sea ma access asé, access faito sai, eçe America loi edún zamela sole. America loi re, ar Arkanot to ítara baiththá shortcut uggwá fai fele rikiya, ín ba zano forer, ere edún American Navy asé, giya asé, ín zano forer. Zomin híyanor mazé to beci sa maincé gura duniyar mazé sare dhaddo giya Rohingya re maredde, hode Rohingya Musolman de tola, Rohingya de tola noó. Yíanor diyan woja asé. Lekin Arkanor zominor mazé ze niki hozana gin asé, ze treasure gin asé, yíanolla añára fiça háir. Ar Arkan yían endilla ekkán zoruri zaga óiye de beggúnolla, yíanolla añára fiça háir. Te añára sóoli no zanir, hodún endilla ba, hodún decor mazé, zettór mazé endilla doulot nele, tara unnoti ói zagói ne, ar hodúnore begor gorí fele, añára unnoti gorí no fari, añára begor ói giyói. Te baiththár mazé buzái sailé, íbar uore aró bout lamba gorí hotá hoón sa, Arkan hondilla dami de, Arkan hottór de, Arkanor mazé hodún jinis asé de, ín bout, ín aró endilla aró duwá tinno episode laibo, aró bout episode goijjí de, ín onora fúni fariba. Lekin baiththár mazé yián hoiyum de ki buli hoilé, hore fúni fariyum añára Arkanor babote, mane Arkanor bicoyor mazé añára yar agottú, ar bicoyor mazé añára specifically Arkanor mazé hoduggún giya asé de, hozana asé de, ín ki ínor uore añára goijjí, Arkanor zomin hondilla zorurot de, Amerikattú hondilla zorurot de, tarfore Borma, Cinattú hondilla zorurot de, ar bicoyor playlist or mazé zaiyóre tóile video ín tuáñre saiyum de, inshallah. Bilkul, bilkul. To inshallah aró samottú aró bout jinis ókkol asé, onora research goró. Ín mani, Arkan hoddé yián ekkán golden, añára hoddé cúnar Arkan hoddé, waki cúnar Arkan. To héçe cúna hoddé to beci hosta jinis. Hókkolottór mongo óiye de gas óiye de tel. Ín añárattú beci asé. Ín añárattú ínor, to añára ki hoó de, añára zaga hísabe ekkán important zaga mazé asé, beci important zaga. Ar eçe India, Asia, port banar mani. To añára, añárare edugún zulum goredde, siñor goredde. Hodún dec cúna, en to fade tel, tel giya te ín loi tuáñgor ar hodún dec nize duniyar mazé asé zaga, zaga yían loiyóre tuáñra ze ítara geopolitically zaga asé de zaga inore oinno dec ókkolor lá important ó zaga yían, faida ó, oinno dec ókkolor transportation lla ekkella ekkella, military base lla ekkella ekkella faida ó. Hodún dec e zaga loi tuáñgoré, hodún e dec eçe fade tel tel loi. Geostrategic location loi taraki ó. Te añára duniyair mazé turamura mille así, te mane beci zoruliya dec, one hoi, mane beci zoruliya zaga. Te buzi faijjó, añára ar ei podcast óile aijja eddurot furai di. Onottu kessú add goríbar zodi hotá tá asé de óite gele, hoito añára edún mocuwara goijjí de mouzu inor babote, hoito Arkanor babote, hoito situation or babote, hoito youth olla message, endilla kessú asé de óite gele one baiththá gorí hoi faribá. Añára podcast aijja eddurot furai dim táile yián. Ahéri message óilde ki bole hoile, hom gorí hotár mazé buzai de óile, añárar mosala endilla goríyore hóraf ói giyé de, zendilla fúñtar duanor mazé zodi unduror de bilai goríyore zodi hoijja dile fúñta beggún cíyak ói zagói de, endilla cíyak ói giyé goi. Hone hoçé zar, kiyólla zar, hon decót zar, ki gorír, hondilla ki gorír, kessú hoi no fari. Arkanore añára háñza félai, Arkanor foriso háñza félai, Rohingya zuban háñza félai, Rohingyar koumiyot háñza félai, ín beggúnore uzu gorí félai, beggún bodi cori giyé de, beggúne hone sairé át haçiyore. Moksod añárattú clear gora foribó. Arkan óilde añárar zomin, añára óilde Arkanor koum, ya añára óilde musolman, Arkanor zominor mazé añára keéngorí tíya faijjum, añára Islamore keéngorí añárar mottó tíya gorí faijjum, ya baade Rohingya zedún duniyar mazé asé, ín beggún añára Arkanor mazé keéngorí cóm gorí faijjum. Ín goríbolla buli añárattú ki bana foribó, relor rasta bana foribó. E ziín project ókkol añára tíya gorír, mediar project, Rohingya project, héndilla Kuranor project, ín óilde beggún relor rasta banaidde, Arkanor moksodore set goríbolla. Héndilla añárattú Bormar loiyóre lorai gorí fari de, Bormar loiyóre hoijja di fari de, Bormare hoóñri fari de, héndilla añárattú haf ókkol, héndilla bic ókkol toiyar gorí fela foribó. Añára gorír, samottú añára gora foribó, zendilla zendilla gorí fari héndilla. Ar hás goríyore Rohingyar bútore zodi hono onbon tákile, buz no tákile, leader ibá ibáre dei no fare, group ibá ibáre dei no fare, ín beggún alok zagar mazé rakí héndilla fottí koumor mazé táke. Dhoóñr project óilde ki bole hoile Arkan, dhoóñr ducmon óilde ki óilde Borma ar Mog. Ínolla lorai goríbolla buli añárattú ki gora foribó? Añárar zedún takot asé, ínore zoma gora foribó, strength ore, bolore fagai, gucaiba mara foribó. Cúkuriya añárar podcast ibá saiyó de yíanolla. Añárar podcast zedún añárar program ókkol asé, blogor, bideci zindigi, forbaci zindigi, ar endilla Arkani zindigi, ikká ikká Rohingya hána, ikká endilla program ókkol asé. Ibáttu podcast ibá uggwá hissa, ibár mazé Rohingya zedún tara ókkol asé, zone part part tore cúdu politically no, hodún, dóro hono ekkán hamor mazé giya gorí faijje, hono hodún arekkán hodún hoito tuan gorí faijje, business gorí gorí, endilla manúic ókkolore aní gorí, añára ibár mazé, ibáttu ibar experience ókkol, ibar sual ókkol, onorare hoibar ekkán cesta gorí program ibá. Ibar nam óilde Zita TV r, zenno podcast hísabe añára podcast or torika ibá loi gorí, lamba gorí gorí, onorare value ókkol provide goríbolla cesta gorí dir program ibár mazé. Assalamu alaikum.